Tapi nyang aneh Abu kan, di Arab na lonte. Nyan jak ceurita bak Abu. Di Arab na lonte. Geujaweueb lé Abu, "Ék nyoe man." Seuôn muda nyan, "Nyoe Abu, ka lheueh lôn kalon ngon mata ulée lôn Abu, na lonte Arab Abu, eu." Geuseuôn lé Abu nyan, "Aneh cit. Ilôn di Amerika, ka 3 buleuen di Amerika, Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika, tapi nyang aneh, hana lonte di Amerika. Ék ilok lam ulée teuh. Di Amerika hana lon, ék patéh lé ulée teuh." Meunyoe ngon ulée nyoe tantang hai patéh. Tapi geuseuôt lé Abu nyan, di Amerika hana lonte. Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Hana mungken Abu." "Mungken." "Hana mungken Abu." "Hai," geukheun lé Abu, "na kateuka di Amerika hana lonte?" "Hana Abu, seubab lôn kujak u Amerika kon kuak seutôt lonte. Ilôn kujak u Amerika kujak seutôt pat nyang na meuseujid, pat nyang na Islam, pat nyang ramé ureuëng Islam. Ilôn nyang kuak seutôt, hana kuseutôt lonte, maka hana meurumpok lonte. Ikah kajak u Arab kon Ka'bah kaseutôt lonte, nyang kajeuet meurumpok lonte." Nyan, nyoe peue ata ceurita nyoe. Artinya, niet geutanyoe watée tajak bak teumpat keubaikan, meunyoe niet keubaikan adak bak teumpat kureueng gét meunurot geutanyoe, tateumeung keubaikan. Tapi meunyoe niet tanyoe hana gét, adak bak teumpat gét, hana gét tanyoe. Lam meuseujid, nyang ureuëng jak lam meuseujid, ék ka beutôi mandum, eh? Hana. Na ureuëng tamong meuseujid, ban geudong Allahu Akbar, tahiyat meuseujid, geudong ureuëng laén Allah, geukada seumayang. Na ureuëng siap geutamong meuseujid, geuduek kok treb, mata geukeureuléng keunoe, keureuléng keudeh, geupreh na ureuëng, rupanya céléng di dalam meuseujid keuneuk ba plueng. Tapeugah keu ureuëng puasa, dum ureuëng tinggai puasa. Tapeugah keu meuseudeukah, dum ureuëng kriet. Tapeugah keu sabu-sabu teungoh maju, meunyoe beubèk keunong mandum pat tadakwah, keu lam keuleumbu bèk ta sidroe teuh. Nya kan? Ha, sidroe ureuëng patah aki. Watée patah aki, tacok taba bak dukon patah aki. Watée trok bak dukon nyan, ikalon cit tuleueng kajak saboh saho. Ibeudôh dukon, itarek tuleueng, krup itarek. Nyan sakét luar biasa. Kira-kira na beungéh teuh keu dukon nyan? Beungéh. Mandum ureuëng beungéh, na nyang geukheun lom watée uma dak meujeuet kutrom, kutrom, padahai aki geuh ka patah. Geulakée trom dukon. Dukon nyan brok akai, peugét akai. Peue reuncana dukon kan keu gét kan? Pakon itarek? Itarek lé dukon nyan ipeusabe tuleueng. Reuncana dukon, niet dukon tanyoe beupuléh. Watée puléh teuh tajak kheun bèk cikok teuh kan? Bèk inggeng bahasa jih teuh tajak. Mandum reuncana dukon beugét, tapi tanyoe sakét até teuh keu dukon. Pakon sakét até? Sakét até nyan kareuna beungéh teuh keu dukon nyan kareuna tanyoe sakét. Ka nyan, eh? Tanyoe sakét. Aci tanyoe bèk sakét, jak bak dukon. Hana sapeue pih. Meunyoe meunan pakon gobnyan beungéh keu dukon, sakét. Dukon patah. Gobnyan sakét. Meunyoe meunan teuh tapeugah malam nyoe teupèh gobnyan, geutah sakét até keu teungku. Pakon? Gobnyan meupeunyakét. Meunyoe gobnyan hana meupeunyakét, pane beungéh geuh. Idroeneuh nyang hana keunong sapeue malam nyoe lheueh tapeugah habéh neubeudôh nyak wong khem-khem keudroeneuh. Ya kan? Ya, jadi malam nyoe lagée nyan tanyoe. Jadi tanyoe jak keunoe mandum niet di rumoh bunoe kon jak tueng iéleumé kan? Nyoe lôn peugah saboh ceurita lé cara jak bak dakwah. Nyoe bak dakwah nyoe mandum nyang ka jak nyan niet lam até, ya, geupeugah tanyoe jak tueng iéleumé. Tapi hana meuteuntèe ku. Nyoe ubé nyang ka troh malam nyoe hana saban niet tanyoe. Hana saban niet. Pakon lôn peugah meunan. Walaupun nyoe teumpat keubaikan malam nyoe. Sidroe aneuk miet muda teungku ijak u Arab. 3 buleuen di Arab. Ideh di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Aci neueu teumpat nyoe soe gét. Soe gét Arab ngon Amerika? Leubeh gét Arab. Mandum ureuëng geupeugah gét Arab. Tapi bak jak nyoe ci neukalon. Sidroe ulama geujak u Amerika, gobnyan pih 3 buleuen cit di Amerika. Watée woe keunoe, keubeutulan di bandara kapai meureumpok aneuk muda nyan ngon ulama. Itanyong bak ulama nyan. Meunyoe basa tanyoe Aceh kan abu kan? "Abu, pane abu woe?" "Lôn woe di Amerika nyak." "I gata pane tawoe?" "Ilôn lôn woe di Arab, Abu." Ya, kan gét that jih, ya? Gét that jih jiwoe di Arab. Rupanya bak ceurita-ceurita ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu, rupanya Arab nyan tadeungoe Arab cukup ekstrem di Arab. Ekstrem that di Arab." Nan toh ekstrem droeneuh? Ka nyang pajoh-pajoh ngon canca nyan, nyan ekstrem. Ekstrem nyan ngeuri teuh, ya teuh teumakot teuh. Pakon? Karena di Arab nyan na huköm kisas. Huköm kisas ikoh takue ureuëng. Na ureuëng nyang ikoh takue, na ureuëng nyang ikoh jaroe. Ureuëng ceumeucue ikoh jaroe. That nyoe nyang pat na Bang Zainal, gobnyan i Arab tinggai. Gobnyan bagian minyeuk peugah di Arab. Ya, ureuëng tanyoe inoe pat Bang Zainal. Gobnyan i Arab bagian minyeuk. Ilôn i gampông bagian minyeuk cit. Gobnyan bagian pengeboran, ilôn bagian ramah pliek. Sama-sama bagian minyeuk kamoe. Ka? Di Arab nyan, di Jeddah. Di Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi, setiap uroe Hamèh bèk salah lôn, ipeugöt tenda lagèe nyan, ipeugöt tarup ikeue meuseujid. Keupeue ipeugöt nyan? Rupanya na ikoh jaroe ureuëng gu. Ureuëng-ureuëng ceumeucue nyan icok ikoh jaroe. Ikoh jaroe ikeue kawan ramé, ureuëng nonton ramé-ramé. Ureuëng-ureuëng Arab nyan geuba aneuk geuh. Aneuk-aneuk geuba. Keupeue geuba geujak peunonton bak aneuk? Seucara huköm internasional meulanggar HAM. Meunyoe takira keu internasional nyan sabe-sabe meulanggar HAM. Asai ka beuôk ka meulanggar HAM. Nyang gura watèe keujadian di Aceh, ipoh ureuëng Aceh kok jai masa dom. Nyan nyang hana HAM. Ibeudôh awak HAM ijak keunoe u Aceh, itanyong bak si Him. Ijaweueb hom, habéh urusan. Ka? Tapi pakon ureuëng Arab geuba aneuk geupeunonton ikoh jaroe? Itanyong lé aneuk bak ayah, "Ayah," meunyoe basa tanyoe, "pakon ayah ureuëng nyan ikoh jaroe?" Ipeugah bak aneuk, "Aneuk, ureuëng nyan ceumeucue nyan. Ceumeucue." Manyak kon aneuk miet jak kalon nyan, yoi. Maka di Arab hana iceumeucue ureuëng. Hai ceumeucue ureuëng Arab. Mai tiô lé ureuëng, lôn na geuh kujak u Arab, gadôh geuh barang. Nyang cue kon awak Arab, awak laén ijak u Arab jak ceumeucue. Saban lagèe tanyoe tapeugah kon, "Alah, awak-awak dayah pih pancuri cit." Nyan nyang salah. Kon awak dayah pancuri, pancuri jak u dayah. Cit ka barokon ka iceumeucue geujak jok u dayah. Watèe trok u dayah, meuceumeucue teuh, meutakheun teuh, awak dayah pih ceumeucue. Ka nyan kan? Ya, meunan. Sebab i dayah nyoe cit ka teumpat ada istilah bengkel. Ya, beusoe-beusoe brok keunoe bak u dayah ngat tapéh, tapeugöt keu sikin, tapeugöt keu cangkôi. Mana beusoe watèe geuba ka göt meugeuratan watèe tapéh, anco barang. Hanjeuet tatu'oh sapeue, hanjeuet tapeugöt. Kiban taneuk peugöt? Bèk tapeusalah ureuëng péh beusoe, pakon beusoe anco taba. Tanyoe ka meunoe takheun kan? Watèe tajak taba bak teungku, "Hai teungku, nyoe pat aneuk lôn, lôn jok bak droeneuh. Meu lôn teungku han ék kupike lé." Tanyoe nyang peulahé, han ék tapike, tayue pike bak teungku. Kan aneh dah. Watèe han ék geupike teungku, tapeugah teuh salah teungku, ya kan? Maka nyang trok u dayah nyan cit model meunan, ladôm model hobi droe ceumeucue. Icue péng ngon, icue sabon ngon, icok nyan. Ladôm kon ata ngon mantong, silop-silop teungku icue. Watèe geutreun teungku sabe gadôh silop, rupanya jih cok. Ya. Ya kan? Teuntèe nyang tajok u dayah nyan cit awak ka lheueh reuloh. Meusi ureuëng gèt-gèt pane na tajok lom u dayah, cit ka geupeugah dayah. Meusi Abu Paya Pasi na reuncana tajak cok tajok u dayah lom. Dayah tajak jok Abu Paya Pasi. Soe tueng nyang pat Abu Paya Pasi bagi jak beuet inoe soe tueng. Ya kan? Ah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Ka. Cerita bunoe. Rupanya di Arab hana iceumeucue teungku. Nyang dompet rhot i Arab. Meusi rhot dompet i Arab nyan. Lam Masjidil Haram, daerah Masjidil Haram, Masjid Madinah rhot dompet. Meusipak-sipak na, na soe cok teungku. Mana geuh ureuëng cok? Awak Arab han icok. Nyang cok awak tanyoe. Awak tanyoe peue meudompet rhot, meudompet lam kantong ideumeung cok. Ha, meunan. Rupanya ini didikan kepada anak-anak ureuëng di Arab. Rupanya ipeugah lé aneuk muda bunoe, Arab itu ekstrem. Hayeue that di Arab, ngeuri di Arab. Kok mantong, nyan jak bak raudhah payah antrian, nyan pat na ureuëng nyoe ka lheueh geujak-jak nyoe. Pat gurèe geutanyoe ku Wadi Nur pat kan, le ureuëng-ureuëng nyoe nyang ka lheueh geujak u Arab. Untuk jak bak raudhah Nabi nyan, taneuk tamong bak raudhah payah antrian. Kadang-kadang na nyang model ka lheueh tajak sigoe, ibi tamong lé sigoe teungku. Nyan payah nyan. Ka? Rupanya aneuk muda nyan ipeugah, di Arab ekstrem that teungku. Tapi nyang aneh Abu kan, di Arab na lonte. Nyan jak cerita bak Abu. Di Arab na lonte. Geujaweueb lé Abu, "Ék nyoe man." Seuôn muda nyan, "Nyoe Abu, ka lheueh lôn kalon ngon mata ulèe lôn Abu, na lonte Arab Abu, eu." Geuseuôt lé Abu nyan, "Aneh cit. Ilôn di Amerika, ka 3 buleuen di Amerika, Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika, tapi nyang aneh, hana lonte di Amerika. Ilok lam ulée teuh. Di Amerika hana lonte, patéh lé ulée teuh. Meunyoe ngon ulée nyoe tantang hai patéh. Tapi geuseuôt lé abu nyan, di Amerika hana lonte. Iseuôt lé aneuk muda nyan, hana mungken abu. Mungken. Hana mungken abu. Hai geukheun lé abu, na kateuka di Amerika hana lonte. Hana abu, seubab lôn kujak u Amerika kon kuak seutôt lonte. Ilôn kujak u Amerika kujak seutôt pat nyang na meuseujid, pat nyang na Islam, pat nyang ramé ureuëng Islam. Ilôn nyang kuak seutôt, hana kuseutôt lonte, maka hana meurumpok lonte. Ikah kajak u Arab, kon Ka'bah kaseutôt lonte, nyang kajeuet meurumpok lonte. Nyan, nyoe peue ata ceurita nyoe. Artinya, niet geutanyoe watée tajak bak teumpat keubaikan, meunyoe niet keubaikan adak bak teumpat kureueng gét meunurot geutanyoe, tateumeung keubaikan. Tapi meunyoe niet tanyoe hana gét, adak bak teumpat gét, hana gét tanyoe. Lam meuseujid, nyang ureuëng jak lam meuseujid, ka beutôi mandum? Hana. Na ureuëng tamong meuseujid, ban geudong Allahu Akbar, tahiyat meuseujid, geudong ureuëng laén Allah geukaza seumayang. Na ureuëng siap geutamong meuseujid, geuduek kok treb, mata geukeureuléng keunoe, keureuléng keudeh, geupreh hana ureuëng, rupanya céléng di dalam meuseujid keuneuk ba plueng. Ma meunyoe taeu bak tamong meuseujid, sang-sang geuka beutôi mandum. Ya, mudah-mudahan tanyoe malam nyoe lagée nyan, niet beu-ikhlas jak keunoe jak deungoe dakwah, jak cok iéleumé, maka nyang na jeuet keu iéleumé tacok, tapuwoe, ta-amalkan. Ka? Nyoe ka siap ilée? Nyoe teupo aneuk, ha? Oh mai. Aneuk tu'oh basa Aceh. Keupeue geutanyoe sampai taperingati hari lahir Nabi? Pakon sampai taperingati hari lahir Nabi? Cit deungoe lôn peugah. Nabi geutanyoe bak saboh uroe neuhijrah dari Meukah meunuju keu Madinah. Watée trok Nabi u Madinah, neukalon ureuëng Yahudi watée nyan. Watée nyan na Yahudi di Madinah. Dan Yahudi nyan ipuasa. Puasa Yahudi. Nabi neutanyong bak Yahudi nyan, kon buleuen Ramadhan, kon puasa Ramadhan. Yahudi teungoh dalam keuadaan berpuasa. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Wahai Yahudi, pakon awak kah ka puasa uroe nyoe?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Asyura nyan uroe keu-10 daripada buleuen Muharram. Meunyoe tatrét u likot uroe nyan kan, meunyoe bahasa ngon thon baru geutanyoe, Januari. Muharram nyan 1 Muharram, tahun baru Islam. Ya, uroe nyan Muharram kan? Nyan le ureuëng ka tuwoe geuh keu Muharram nyan. Le tuwoe. Tanda jih trok bak geutanyoe ureuëng Aceh rôh meusigoe tuwoe Muharram. Muharram jareueng that ureuëng peringati 1 Muharram. Sampai baroesa iperingati di Aceh 1 Muharram ngon konser. Peuduek konser, dudoe meuteumeunak teu ureuëng laén. Ya, peue tateunak teuma? Ya, tanyoe pih tuwoe teudum. Ya, 10 Muharram, Asyura. Ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe 10 Muharram. Jadi, peristiwa 10 Muharram nyan le that-that. Dalam kitab I'anatut Talibin lam kitab Yannah geujelaskan, nyoe keujadian 10 Muharram, meunyoe taatô mandum malam nyoe hana teuma peugah ceurita Maulud. Termasuk di antaranya, "Allazi taballahu fihi ala Adam." 10 Muharram uroe geutueng taubat Nabi Adam. Gara-gara pajoh boh khuldi geupeutreun u donya lé Allah, beudôh Nabi Allah Adam beurangkat sampai ho keudeh bak Jabal Rahmah di Arab ideh di Padang Arafah, neumeudoa Nabi Adam hana pre-pre ka, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Bak 10 Muharram geutueng nyan ampunan nyan doa Nabi Allah Adam. Meunyoe taceurita panyang, tapi teukoh-koh ju malam nyoe. Antara laén lé ka tateupeue 10 Muharram allazi taballahu fihi ala Adam. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet. Bak langét keupeuet. Sehingga watée Isra Mi'raj Nabi trok bak langét keupeuet, geutanyong bak malaikat, "Wahai malaikat, siapa itu?" Geujaweueb, "Nyan keuh Nabi Idris. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung." Cara keumira. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ceumeucop. Nyang keujeuet droeneuh tukang-tukang ceumeucop, nyan gurée bak Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga ka geuceumeucop. Keunan ikheun Nabi Idris nyang top Iblih lam mata keunan, lam syeuruga. Nyan, sampoe ijak Iblih, Nabi Idris teungoh geuceumeucop. Watée nyan Iblih mantong jeuet tamong syeuruga. Nyan. Nabi Idris teungoh ceumeucop-ceumeucop, itanyong macam-macam itanyong. Dit na kuasa Allah, dit na hebat Allah Taala, sampoe neucok lé Nabi Idris jarôm. Neucok jarôm neupeuleumah bak Iblih. Jarôm ceumeucop biasa, watée nyan gohlom teubiet kilang. Jarôm ceumeucop biasa. Geupeuleumah lé Nabi Idris, "Hai Iblih, keunoe ka kalon." Nyang ka eu punggong jarôm. Cukôp halôh punggong jarôm. Allah sanggôp geucok syeuruga, geucok nuraka, nyoe mandum meunyoe basa tanyoe geubuliet, geuculok lam punggong jarôm lé Allah. Geupeulôp lam punggong jarôm, hana payah peurayeuk punggong jarôm, hana payah peubuet syeuruga ngon nuraka. Maulud. Teumasok di antaranya, "Allazi taballahu fihi ala Adam." 10 Muharram uroe geutueng taubat Nabi. Nabi Adam hana pre-pre ka. Bék lé, bék lé. Toh ék lam. Refli, ya, gitu aja. Syurga. Nyoe nyan ka Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet. Bak langét keupeuet. Sehingga watée Isra Mi'raj Nabi trok bak langét keupeuet geutanyong bak malaikat, "Wahai malaikat, siapa itu?" Geujaweueb, "Nyan keuh Nabi Idris." Nabi yang pertama mendapatkan ilmu berhitung. Cara keumira. Nabi yang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ceumeucop. Nyang keujeuet droeneuh tukang-tukang ceumeucop, nyan gurée bak Nabi Idris. Nabi Idris lam syeuruga ka geuceumeucop. Keunan ikheun Nabi Idris nyang top Iblih lam mata keunan, lam syeuruga. Nyan, sampoe ijak Iblih, Nabi Idris teungoh geuceumeucop. Watée nyan Iblih mantong jeuet tamong syeuruga. Nyan. Nabi Idris teungoh ceumeucop-ceumeucop, itanyong macam-macam itanyong. Dit na kuasa Allah, dit na hebat Allah Taala, sampoe neucok lé Nabi Idris jarôm. Neucok jarôm neupeuleumah bak Iblih. Jarôm ceumeucop biasa, watée nyan gohlom teubiet kilang. Jarôm ceumeucop biasa. Geupeuleumah lé Nabi Idris, "Hai Iblih, keunoe ka kalon." Nyang ka eu punggong jarôm. Cukôp halôh punggong jarôm. Allah sanggôp geucok syeuruga, geucok nuraka, nyoe mandum meunyoe basa tanyoe geubuliet, geuculok lam punggong jarôm lé Allah. Geupeulôp lam punggong jarôm, hana payah peurayeuk punggong jarôm, hana payah peubuet syeuruga ngon nuraka. Syeuruga lagée thot, nuraka lagée thot, punggong jarôm lagée thot. Tapi Allah sanggôp geupeulôp keudeh lam punggong jarôm nyoe. Panyang aju-aju itanyong lé Iblih hana ipatéh, geumat jarôm pluk lam mata. Nyan geuculok lam mata Iblih. Nyang keujeuet dak neuteumanyong bak ureuëng ceumeucop, bék panyang-panyang that dan bék toe that neuduek, nyang takot jarôm-jarôm lam mata teuh. Alah lawét nyoe kana kilang, kan? Kibai neuculok mang kilang lam mata teuh. Nyan, nyoe geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet paih uroe 10 Muharram, Abu. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram nyan? 10 Muharram, wa naja Ibrahim minan nar. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Nabi Ibrahim itot lam apui lé Raja Namrud. Beungéh that, kareuna Nabi Ibrahim geupeuhanco patong lam gereja. Watée geupeuhanco patong lam gereja, ikalon lé awak nyan ka habéh hanco mandum, rupanya itanyong lé Raja Namrud, "Soe tukang peuhanco?" Jaweueb lé awak nyan, "Nyang na kamoe kalon, nyang teulat teubiet lam gereja Ibrahim." Ibrahim teulat. Nyan keuh Nabi Ibrahim peuhanco. Watée geupeuhanco lé Nabi Ibrahim ngon baci, geucok baci nyang raya, geucok baci geukeubah patong nyang raya saboh. Geutak teuk lé Nabi Ibrahim geupeuduek bak bahô patong raya nyan, laén habéh geupeuhanco. Rupanya ihôi di Ibrahim lé Raja Namrud. Itanyong lé Raja Namrud, "Ibrahim, na lôn, soe peuhanco tuhan-tuhan kamoe Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn." "Meunyoe kon kah soe cit Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Nyan Tuhan nyang raya nyan." Tuhan nyang raya nyan, nyang patong raya nyan nyang peuhanco tuhan-tuhan laén. Ibrahim bèk macam-macam Ibrahim. Aci neukalon baci-baci mantong bak bahô geuh. Ibrahim bèk macam-macam, nyoe han neupatéh neutanyong. Na nyang kheun lam kawan nyoe basa tanyong, "Peue pungo kah Ibrahim? Keunan kayue tanyong." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Kon lôn pungo, awak kah brat lom pungo, ka kateupeue hanjeuet peugah haba, keupeue ka seumah? Meutamah brat beungéh." Watèe brat beungéh, ikheun lé Raja Namrud, "Meunyoe meunan, peudeb apui. Nak tatot Ibrahim udeb-udeb." Beudôh meupeudeb di apui, ubé lapangan bola apui nyan. That raya apui jipeudeb, jitumpok kayèe mandum. Iyue tot di Nabi Ibrahim. Watèe iba deungku icok Nabi Ibrahim ineuk ba bak binéh apui, éh inoe éh meuseujid geutanyoe idéh bak ulèe tutu, inoe han ék idong nyang dub raya apui seu-uem. Icok Ibrahim ipeuplueng lom keudéh, ikheun bak Raja Namrud, "Hanjeuet tatot." Ikheun lé Raja Namrud, "Pakon hanjeuet?" "Apui cukôp seu-uem. Hanjeuet tajak meuto, hanjeuet tajak kiban tatik." Iseuôt lé Raja Namrud, "Keupeue raya that kapeudeb?" Iseuôt lé awaknyan, "Keupeue raya that neuyue peudeb?" Ka masalah. Ka hana tu'oh cara tot. Kiban cara. Iblih deungku nyang keujeuet asai kana lagèe-lagèe nyan, Iblih nyan cit kana tukang bi ide deungku. Asai ka geubuk-geubuk ka rôh Iblih. I-WA ju lé Iblih. Namrud, peugöt peutah. Peugöt peutah. Meunyoe basa tanyoe peutah takheun gando. Lagèe gando peugöt karét, pulôp Ibrahim keunoe tinggai tarek, ipo ju keudéh. Ingat Namrud, nyoe cit. Ibalah WA lé Namrud, "Oke, Mas Iblis, makasih." Rupanya peugöt peutah nyan. Watèe peugöt peutah nyan tarek teuk, yue dong ureueng tarek ramé-ramé. Tarek. Rupanya keu that ramé ureueng tarek, tai peuleueh baksa teudong. Han ipo. Ka meupikeran lom awaknyan. Rupanya i-WA lom lé Iblih. Hai Iblih jak peugah lom bak Namrud. Kayue ayah na Ibrahim. Ayah Ibrahim, Azar. Hei Azar, yue tarek. Beudôh Namrud, hei teuk ayah Nabi Ibrahim, Azar, tarek. Rupanya ayah-ayah. Geubeudôh Azar geumat cit gobnyan, walaupun aneuk geuh, geukalon ateueh Ibrahim sayang geuh. Tapi kiban geupeugah teuma, meuhán jih ipoh gobnyan lé Namrud. Geubeudôh gobnyan meugeujak mat teuk, Nabi Ibrahim geupaleng u likot. Watèe neupaleng u likot Nabi Ibrahim neukalon na ayah geuh likot. Geumeudoa Nabi Ibrahim, "Ya Allah, bah maté lôn keudéh ya Allah, bah rhot lôn lam apui, nyang bèk malèe ayah lôn ya Allah, bèk neuseumalèe ayah lôn." Nyan doa Nabi Ibrahim, bah maté gobnyan bèk seumalèe ayah. Bèk malèe ayah. Nyan ka beda that ngon doa aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe bah ieu ayah ikheun ju, beumaté gobnyan, ya Allah, gèt malèe kèe. Rupanya ibeudôh tarek teuk, watèe tarek nyan keu watèe nyan barô ipo, ci ipo, teungoh ipo nyan Allah neukheun bak malaikat, "Malaikat, nonton, nonton, hi, kalon, kalon." Ubena malaikat neuklik mandum. "Ya Allah, pakon Ibrahim neupeupo lam apui, ya Allah, pakon han Namrud mantong." Ikah tukang nonton, bèk komen. Nyang keujeuet kan ureueng komen leubeh carông ngon ureueng meu'en ku. Awak komen, lagèe tanyoe nonton bola. Nyang meunyoe dong di luwa lapangan, ma keuh keunan ka sipak. Oh ma hai, rugoe kah lagèe nyan. Keunan ka sipak. Nangkeuh keudeh gata ka bagi ipat sijih ka tem goreng keudroe keuh. Nyan tanyoe, nyoe tanyoe nonton. Meunyoe sangkira idong jih ikheun, oh, tamong droeneuh keunoe bah lôn nonton. Meudua goe, siuroe puta-puta meudua goe han meuteumé sipak bola. Ah, nyan bak komen carông. Lagèe ureueng komen bak HP, ya kan? Dikomen ureueng dakwah, "Kan geupeugah cerita-cerita Nabi mantong." Watèe tayue peugah bak jih pih hanjeuet. Meusi na jih lam kawan tapeugah cerita Nabi mantong pih han ék deungoe cit. Hana meudadoa pike pih. Nyang keu mangat kacok kapok HP-HP keudeh. Ka? Rupanya bak watèe nyan kheun Allah Taala, "Hai, ci nonton ju ilèe." Allah neukheun bak apui, "Apui, wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadi penyelamat kepada Ibrahim. Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, tamong lam syeuruga, jak cok kurusi saboh." Bagah-bagah bacut, siap geutamong malaikat, geucok kurusi lam syeuruga, culok bak punggong Ibrahim, plak, teuduek Nabi Ibrahim ateueh kurusi. Iba ju sie teubapo Nabi Ibrahim ateueh kurusi, plup keudeh lam apui. Nyan, Nabi Ibrahim hana payah peugöt partai na kurusi. Itanyoe lheueh peungeuet gob-gob saboh gampông meukursi nyang meurumpok lom. Nyang ka edit bacut nyan. Keumbak ureuëng po api. Ka. Rupanya blub ju lam apui, Allah ka lheueh peugah apui, leupie beuh, bék seuuem. Akeu lam apui, santai keudroe. Nabi Ibrahim, lam apui keu santai. Itanyoe lam ujeuen aja tasantai. Rupanya nyan keuh bak 10 Muharram nyan. Nyan wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Peue lom peristiwa 10 Muharram? Nyoe taceurita beuhabéh-habéh han sép watée. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram, akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Nabi Yunus teubiet lam pruet, iuet lé eungkot lam pruet eungkot. Rupanya lam pruet eungkot nyan Nabi Yunus hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram, ihah babah eungkot, teusuet Nabi Yunus ka keudeh bak panté keudeh. Nyan 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom 10 Muharram nyan? Teumasok 10 Muharram kasyafad dharri an Ayub. Allah geupeupuléh Nabi Ayub 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geuh. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh bukét, ateueh manyang that-that, ateueh gunong. Rupanya 10 Muharram ie beurangkat bot Nabi Nuh bak 10 Muharram. Peue lom? Akhraja Yusuf minas sijin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara, 10 Muharram. Nyan bak 10 Muharram. Alheuh nyan awwalu yauma khalaqallahu fihi dunya. Geupeugét donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Itreun ujeuen dari langét, 10 Muharram. Teumasok khalaqallahu Jibril, geupeugét Jibril, 10 Muharram. Khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy. Allah geupeugét lauh, geupeugét kalam, geupeugét aras, juga 10 Muharram. Teumasok di antaranya, falaqallahul bahra li Bani Israil, Allah geuplah laôt keu Bani Isra-, nyan nyang peureulée peugah seubeuna jih. Ha, bukai lé, takoh bék tapeugah lé keu 10 Muharram nyan. Bak 10 Muharram nyan geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya ijaweueb lé Yahudi, "Pakon ka puasa geutanyong lé Nabi uroe nyoe?" Ijaweueb Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Nyoe 10 Muharram. Ada apa dengan Asyura? Peue jeuet kah ka puasa? Ijaweueb lé awaknyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun." 10 Muharram lham Fir'aun. Dan seulamat Nabi kamoe kheun Yahudi, Nabi Musa. Nyan, rupanya umat Nabi Musa ureuëng Yahudi. Tapi Nabi Musa nyan kon umat, kon nabi awak Bani, kon nabi Yahudi mantong, bék salah. Adak tanyoe nyan nabi cit. Nyang keujeuet ka rhoh lam nabi 25 kan? Ya, Adam, Idris, Nuh, Saleh, macam dum trok bak Musa, meunyoe meunan nyan nabi cit. Tapi umat geuhnyan khusus Yahudi. Maka ipeugah lé Yahudi, "Uroe nyoe seulamat nabi kamoe. Dan lham Fir'aun, kamoe puasa. Pakon? Kamoe bersyukur kepada Tuhan." Jadi, bersyukur kepada Tuhan awaknyan lham Fir'aun. Na lôn peugah ka ceurita Nabi Musa? Galom. Padum blaih goe ka dakwah inoe, kiban galom ilée. Ka, oh ka lheueh. Ha, lôn ceurita lôn ulang bacut ngat muho untuk keu kisah. Masa Fir'aun, nyan watée nyan teungku bak simalam Fir'aun nyoe hantom sakét jih. Hantom sakét. Na nyang peugah 800 thon umu Fir'aun meusigoe hantom sakét. Meubeureusen jih hantom. Karena jih hantom sakét jih, maka mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan keuh rupanya hikmah Allah geupeugét tanyoe sakét, bék sampai tanyoe-tanyoe meuhi that lagée Fir'aun. Nyan keuh jeuet geutanyoe geubi sakét di Tuhan. Neukalon tanyoe asai ka tuha bacut cit ka sakét. Ha, malah cit kadang-kadang meusambong ngon sakét. Jangankan tanyoe, Nabi Muhammad geupeusakét Tuhan. Nabi sakét cit sampai habéh umu geuh kan? Ha, le nabi-nabi sakét. Antai taeu inoe bak tanyoe ulama-ulama dum sakét, ulama sakét. Keupeue geupeugah sakét? Ngat teuingat keu Allah. Atau paleng kureueng tanyoe ngon wab sakét teuingat keu ureuëng syik. Nya, ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah bak ridha dua ureuëng syik. Nyang keujeuet ureuëng teuka sakét ka teuingat keu ureuëng syik, "Mak eu. Aduh mak eu. Aduh mak eu." Nyan teuka sakét. Sidroe ureuëng inong inoe di Bayeuen nyoe geubeudôh lakoe na panen sawét atawa na panen bak neungeun. Geubeudôh geujak bloe méuh. Mong blaih mayam geubloe méuh, geupeuduek bak jaroe, meuple-ple kuneng méuh. Até geusôk nyan na geukheun aduh mak eu? Hana. Pajan barô aduh mak eu, até gadôh. Asai ka gadôh, "Lah mak eu, ya Allah, barô dua malam kusôk, hana kulupat lé rot. Aduh mak eu." Nyang barô teuingat keu mak. Sangkira na mak i sampéng geukheun lé mak. Watée ka bloe hana kakheun nan lôn, até gadôh barô kasôk lôn. Barô kakheun-kheun keu lôn. Nya meunan, saban lagée tanyoe. Beudôh lakoe teuh meudoa sabe-sabe, "Ya Allah, Pajero, ya Allah, Pajero. Pajero, ya Allah, Pajero." Di ureuëng golom na lakoe, "Ya Allah, ilôn kon Pajero, lakoe, ya Allah, lakoe." Rupanya beudôh meugeubloe teuh Pajero saboh, ka na péng bloe Pajero. Beudôh beurangkat teuh geukheun bak peurumoh, "Yak tajak Banda Aceh, yak, yak teuh." Beudôh ék moto Pajero beurangkat Banda Aceh, rupanya na peurumoh di dalam, na ayah tuan di dalam, idéh likot ayah tuan. Geutanyoe nyang po moto ka ikeue taduek. Na supir-supir lom beurangkat moto, bai pudeb moto, puam. Alèh nyan pudeb AC dalam, leupie lagée takengon tinggai. Meusiet-siet leupie. Bom sabah meulhat bak kaca pion kok panyang. Beudôh beurangkat, watée beurangkat, ansang teuta-eu bom sabah meugantung bak kaca pion, ansang supir ka hana pri-pri, subhanallah, subhanallah. Padahai pane na bak babah meunyan lé boh keudui teumeunak keudroe. Rupanya teungoh beurangkat nyan peudeb tip lam moto, tip pih cukup meuhai, na yum tip 8 juta. Peudeb tip, Tung, tudung, tudung, tung, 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 tudung, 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 tung, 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 tudung, tudung, tung, tung, tung. Tsh, cung, cit, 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 cung, tung, tung, tudung, tudung, tung, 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 tung. Tsh. Nyan teungoh meusu mik lagée nyan, teungoh meusu tip lagée nyan. Na ureuëng meuratéb dalam. Na ureuëng kheun Allah, subhanallah, la ilaha illallah. Na pat takuop. Bom sabah ijak uku supir, itampai supir, keudeh jak bèk keunoe. Pajan barô meuratéb, teuret moto lam lhok. Geureubum meusintop, cukôp simban rot, i supir lé kiban lalée, geureubum sigoe, ban sabah moto sigoe ju. La ilaha illallah. Mandum meuratéb. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng tuha jameun ureuëng Aceh meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, beuteudong." Meunyoe ka cirét adak hana tameudoa beuteudong, cit teudong keudroe teuh, ha, mungken taduek sabe meulabô ék. Ya kan? Meuratéb watée geumpa, asai ka geumpa ka meuratéb. Nyang geumpa meunurot geumpa. Meunyoe geumpa, hiet beuôk. Nyan nyang teungku-teungku, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Aneuk dara-dara, hiet meuhunyak, "Ih, geumpa." Cok ju HP tuléh, peuék bak IG, bak TikTok, macam bak Facebook, tuléh, "Geumpa." Nyang kalon teuk ka 10 minét hana soe komen-komen. Teududoe na ureuëng komen sidroe, "Pat geumpa?" Balah, "Bayeuen." Brat, 3,4. Ya, 3,4 skala Richter. Pajan keujadian? Abéh mugreb. Nyan meunyoe 3,4, tateumeung balah WA gob, tateumeung balah komen gob. Meugeupeugah teuk 9,8 ni Tuhan. 9,8 skala Richter, Richter-Richter gadôh, jijregen hana meuhôi ba. Ban keunong lagée geumpa tsunami Banda Aceh. Geuhayon di Tuhan, bak mé reubah. Bak u tusut ukeue geupeugah Tuhan. Geudong-geudong ibeurangkat mandum. Beurangkat. Nyan barô meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meusigoe kok teuga geumeuratéb uroe nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang gura akan ureuëng Aceh, Cina, sira iplueng, ipeunayong, iteumeung meuratéb. Lai, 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 lai. Mangka bak mai kon hatoi meuratéb, roh meuratéb, roh nyan. Makanya keu bahasa ureuëng Aceh, meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Saban lagée tanyoe sayang keu teungku barô teuingat keu gurée, pajan watée maté ma ngon yah teuh. Nyang ka rhot jak bak teungku, teungku langkah rumoh lôn, ayah ka geutinggai geutanyoe. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tiep malam meudoa, Teungku, Teungku gisa lom. Ma keuh ureueng nyan kah teunak kèe, kajak lét ma kajak lé. Ka, ho ka trok ceurita. Ho ka trok ceurita. Ka na mo lé, ya tak awak. Fir'aun hantom sakét. Tanyoe geupeugah sakét di Tuhan. Ci neukalon, peue lom umu teuka panyang beuôk, ka tuha na umu ilingkeue 50 mantong nyang ka mulai kan, Abu kan? Ya, ka mulai sakét. Geupeugah Tuhan lam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih, afala ta'qilun?" Soe mantong nyang kamoe peupanyang umu, kheun Tuhan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqih." Kamoe kurangi, kami kurangi beuntuk keujadian. Asai ka geutamah umu Tuhan geupeukureueng ju hi teuh, hi-hi teuh kureueng. Dumpeue ju kureueng bak tuboh teuh. Asai panyang umu bacut, ci neukalon. Nyang aneuk gadih-gadih, barokon umu 17, héh takhém, peuet droe na agam caru-caru bak ija. Umu 17, umu 70, ci khém, lam weue leumo takhém, hana mita neurok iteubiet. Umu 70, héh takhém, héh takhém. Nyoe ata aneuk muda, tan meumak lampir hi geuh. Alèh nyan geupeukureueng ju bak tuboh tanyoe. Lheueh wajah tuboh teuh hana lagak lé, mulai ju ka phon. Dari ateueh kadang-kadang uyueb itreun. Keunong ju mata lé, nyang kacamata ka mulai. Umu 60, 70, kacamata ka idong ka teubai bacut kacamata, ka bak min. Ya, min ka. Nyang ka mulai min. Ma meunyoe ka min kan ka hana jiôh lé Teungku. Min, nun, WH, wassalamu ka abéh. Kacamata ka teubai. Lakèe meu'ah nyang na sot-sot kacamata, bèk na sot-sot. Ilôn lagèe nyan jih ukeue, saban ngon ureueng peugah, bèk neupiké ureueng nyoe lôn peugah keudroe mantong. Meunan geupeugah Tuhan. Ladôm mata geucukôp peungeuh, ureueng maken tuha, mata geucukôp trang. Teuh ta-eu geuh nyang kôp tuha, peungeuh keudéh. Deuh neukalon Abu, deuh. Dari hinoe yue ho binéh yue trok bak tiang listrik jih deuh kalon. Rupanya lheueh mata geupeungeuh, punyueng hana peungeuh. Nyan nyang gura lom. Teuh tapeugah haba, kon geuh nyan kle, tanyoe peugah haba kle. Teuh tanyong pajan woe i Banda, geuteuôt, keuneuk jak u Langsa keuh. I Banda pajan woe, hana, hai peugah lé aneuk kan keuneuk jak u Jakarta. Hai bi peugah ipreh woe jih woe i Jogja. I Banda pajan woe, nyang keu ipeugah keu yue jak u Sungai Raya. Ka lom. Man pajan seuleusai masalah, eh? Iboh, boh soe ka teureugam-reugam kusoh bak punyueng geuh sigoe. Na ureueng mata peungeuh punyueng lagak. Rupanya ka sakét, sakét lawét nyoe stroke. Ladôm peue kheun, asam urat. Teuôt lé geupeucikok, hanjeuet geupeuteupat. Ladôm ka gula darah mamèh. Ladôm sakét keuieng. Ladôm nyang gura mandum gèt. Mata, punyueng gleh, jantong gleh, teuh ta-eu hana sakét. Man jawai sagai. Nyan leubeh gawat lom, akai hana bèrèh. Teuh geutoh èk, geuduek geuramah-ramah èk keudroe geuh. Ikheun lé aneuk, "Ayah, bèk neuramah, Ayah. Ka boh kuah, ya, ka boh kuah." Ipeugah lé aneuk, "Ayah nyan neupina keudéh." "Hana peue, adèk ka na, ya, adèk ka na." Peue adèk ka na, cit adèk bak usen. Ka? Meunyoe meunan geutanyoe geupeugah sakét di Tuhan, nyan ngat teuingat keu Allah. Meunyoe watèe sakét cit han teuingat, nyan cukôp parah ka udép teuh. Parah that-that ka udép teuh. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Fir'aun hantom sakét meusigoe. Meusigoe hantom sakét Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan hai mieu bak saboh malam meulumpo. Lumpo Fir'aun. Aneh that lumpo. Watèe beungoh teungku ipeusapat jubena dukon, kôb jai dukon teungku. Kôb jai dukon lam istana jih, ipeusapat ju dukon mandum duek baréh dukon. Ikheun bak dukon nyan, "Hai dukon, lôn beuklam keu meulumpo meunoe, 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 meunoe." Meunyoe jameun geukheun ahli nujum. Nujum nyan bintang, artinya ahli perbintangan. Maka tanyoe na ileumèe-ileumèe perbintangan, ileumèe falak. Ya, ureueng nyang ahli ileumèe falak nyan, nyan lam tanoh na ié geuteupat nyang na ié nunggu. Meunyoe lam tanoh na minyeuk, minyeuk-minyeuk geuteupat. Nyan ureueng ahli ileumèe falak. Di Aceh lagée contoh almarhum Abu Teupin Raya. Nyan Abu Teupin Raya. Abu Teupin Raya daerah Parade, daerah Parade, daerah Trienggadeng. Nyan sampai na dayah inan. Nya, uroe jih hana ie jameun inan, payah that. Abu Teupin Raya bak binéh laôt geuyue kruh mon na ie. Nya, ahli that Abu Teupin Raya bagian nyan, ilmu falak. Ureuëng ahli ilmu falak, nyan buleuen iteubiet, buleuen itamong, buleuen trok bak nyan geuteupeue. Nyang keujeuet keunan watée musém-musém watée keuneuk Ramadhan keunan, ya kan? Teubiet imsakiyah nyan, nyan ureuëng-ureuëng ahli ilmu falak. Duek ya, duek ya. Halo, hana dideungoe. Ya, rubah uma. Ka. Droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab, nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon dik neubi dik. Teuh neubi dot neubi dik, hai tem seungab neucok neugiduek i. Ha? Pane meulinggai, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang hana meulinggai. Ka, nyoe ka kacok gob-gob. Deungoe lom. Ipeusapat ubé na dukon mandum itanyong bak ahli nujum, "Wahai ahli nujum, hai dukon, lôn beuklam keu meulumpoe meunoe, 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 meunoe makna lumpoe lôn nyoe. Nyoe meunoe lumpoe lôn, peue makna lumpoe lôn nyoe?" Ubé na dukon nyan watée ipét mata meunyoe basa tanyoe ibi dalam iéleumé awaknyan. Meusigoe jaweueb saban mandum jawaban. Iseuôt lé dukon nyan, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, nyoe lumpoe droeneuh aneh that. Akan keujadian lam nanggroe droeneuh nyoe, dalam keurajaan droeneuh nyoe akan lahé aneuk agam saboh. Dan aneuk agam nyoe kheueh nyang akan peureuet droeneuh dari kursi. Dari kursi jabatan droeneuh. Jih nyang akan peutumbang droeneuh lam nanggroe nyoe." Ubé na dukon saban jawaban ku. Nyan dukon Fir'aun. Dukon tanyoe aneh-aneh. Teuh tabeudôh tatanyong bak dukon nyoe kiban, ilôn meunoe-meunoe sakét, manok putéh saboh. Tajak bak dukon blah radeh, manok itam. Tajak bak dukon blah radeh, manok cawarna. Lhée warna. Tajak bak dukon jéh, ka kaméng. Dukon jéh saboh teuk, droeneuh na kaôi nék neuh jameun. Nék droeneuh nyang ka meulinggai. Pat taneuk tanyong mat, geuh nyang ka meulinggai? Hana persatuan sagai dukon tanyoe. Tapi dukon Fir'aun nyoe saban ju. Rupanya bai peugah keuneuk lahé aneuk agam saboh. Itanyong lé Fir'aun bak dukon nyan, "Ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Galom, galom lahé." Hu, maté Fir'aun, meuhi mangat bacut seubab galom lahé. Tapi jih teuingat i, meunyoe lahé aneuk nyan, jih tukang peureuet lôn dari kursi jabatan. Jih tukang peutalo lôn, kok susah Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan meunyoe basa tanyoe hanjeuet na mie agam laén ku. Hanjeuet beujih saja. Nya, keunan ka ureuëng tanyoe nyan. Hanjeuet ék gob, beuhék droe geuh. Nyang meuhi bacut ngon awaknyan, eh. Beungéh that. Ya, kan? Na tipe ureuëng tanyoe. Ha. Nyang kan keu ureuëng beungéh geuh, keu baliho beungéh. Keu baliho. Bang geuteumeung baliho gob geucang-cang aju. Nyang keu baliho ya geuh. Nyang ka lucu ureuëng ka. Ha, meunan. Awai geutop, "Oi, baliho nyan bujik piléh jih, jih top gob jih." Anda popi. Ha, meunan nak meulih lai-lai keudeh na hom. Peue nyang geubuet deungon baliho. Rupanya hadirin yang berbahagia, bak ideungoe lé Fir'aun galom lahé, teuingat Fir'aun. Nyoe untuk ta-antisipasi supaya bék lahé kiban cara. Oh, teuingat Fir'aun. Meunyoe hana meukawen ureuëng kiban cara lahé ureuëng. Bék meukawen. Meunyoe meunan peuraturan tapeugah, ya nyang galom meukawen hanjeuet meukawen. Nyang ka meukawen, nyan tapareksa teuk nyang ka meukawen mantong. Ya nyang galom meukawen bék meukawen, meutamah lahé aneuk miet. Nyan meunyoe na jomblo-jomblo watée nyan cukup susah. Tapi keudroe-droe ikirém bak WA, geutan meumeuram jadah peuraturan. Oh, maka maté teuh. Bak hanjeuet meukawen. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah jibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Nyan, rupanya nyang galom meukawen hanjeuet meukawen, nyang ka meukawen hanjeuet éh sapat. Nyang meulayi ju ureuëng agam watée nyang ka keu nyang bak galon, bak galon ju teungoh. Teungoh na bak galon, hanjeuet woe, hanjeuet éh sapat. Ngon peurumoh geuh jeuet éh sapat. Mulai teuk ijak cek ureueng inong mumè dum. Rata rumoh ijak jak peuriksa lé teuntra. Jak tanyong bak ureueng inong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumè. Sôh lé ureueng inong, "Enggak." Ha, hana mumè. Nyang ka mumè, ha, nyoe harus cek sabe-sabe. Jak peuriksa sabe-sabe. Meunyoe lahé agam, cok poh maté. Masa Fir'aun ipoh aneuk agam. Masa jahiliyah ipoh aneuk inong. Ya, ni kan laén-laén masa kan? Jahiliyah aneuk inong ipoh ureueng agam bah ipeuseulamat. Masa Fir'aun ipoh ureueng agam ipeuseulamat ureueng inong. Masa geutanyoe lawét nyoe, inong agam ipoh. Paléh dua boh jameun meusapat bak jameun tanyoe. Hai tanyoe trok bak aneuk inong agam, na keujadian aborsi ureueng. Aneuk miet lam kandongan, jahiliyah jipreh lahé ipoh. Masa na Fir'aun jipreh lahé, bayi geuh siap, oh agam, barô ipoh. Itanyoe uroe nyoe, galom tateupeue galom, inong peue agam, mantong lam pruet, aborsi nyang ka ipoh ju, leubeh paléh tanyoe lom rupanya. Ya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak peuriksa di rata rumoh tiep malam, jak teuntra, jak peuriksa soe nyang na lahé. Rupanya watée peuriksa-peuriksa, nyang hantom itamong nyang keu rumoh mak Nabi Musa. Watée neuk tamong rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé teuntra, teuntra sidroe, meunyoe basa nyoe ikheun bak ngon, "Ho ka neujak?" "Peuriksa rumoh nyan." Isôh lé teuntra nyoe, "Rumoh nyan hana payah peuriksa hari, ka lheueh kupeuriksa ilôn." Padahai jih pih hana peuriksa. Meusidroe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Nyan ban geupeugah lé Allah neu, lam kawan rumoh laén mandum ipeuriksa, rumoh tanyoe, rumoh Nabi Musa hana roh ipeuriksa. Rupanya bak saboh malam meulahé teuk Nabi Musa. Watée lahé Nabi Musa geukalon lé mak geuh, "Ya Allah, agam lagée. Meunyoe itamong lé Fir'aun abéh teuh, abéh teuh. Nyoe aneuk jipoh rumoh itot, paki teuma, ya Allah." Rupanya meunyoe basa geutanyoe tinggai geuh daripada ipoh lé Fir'aun, paki teuma peue kupoh keudroe ku mantong. Ka tinggai geutrok bak ayat nyan. Geumat lé meunyoe basa geutanyoe geuneuk ceukak geu-eu teuhi Nabi Musa, umat ganteng that. Han trok até ku, lagak that, hai Nabi keubah lagak kan. Ha, rupanya sia bang geuh ma, ya Allah, kiban cara teuma. Han trok até tapoh keudroe dan bék ipoh gob. Kiban cit ka keubah maté keudroe sanggot. Geupeugah bak ayah Nabi Musa, neupeugah tong keudeh saboh. Keupeue tong neupeugah laju. Hai peue awai that tong, pemilu treb that mantong, seunang mantong droen. Neupeugah ju tong beulagak bék tamong ié, keupeue? Keuneuk paih nyan aneuk nyoe lam krueng ho nyang ijak-ijak keudeh maté keudroe di lalang ié nyang bék ta-eu geutanyoe daripada ipoh pih. Geucok Nabi Musa geupasoe teuh lam tong, meugeupah nyan teuh tong. Nyan, rupanya watée geupeuleueh tong nyan ujong krueng tong nyan wék-wék krueng nyan hanyot, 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 ka ukeue istana Fir'aun. Rupanya keunan hanyot. Ikalon lé teuntra, "Eh, kok na tong lam ié?" Ibeudôh jak lapor, "Ya daulat tuanku, na tong ipat saboh lagak that lam ié hanyot." "Oh, jak cok, jak cok, jak cok bagah." Ya, ibeudôh teuntra idong blah ranoe ineuk cok, hanyot tong blah radeh. Ibeudôh iplueng ilingkeue krueng blah radeh, ijak keudeh, ka hanyot lom blah ranoe. He, ilangu keudeh blah deh, hanyot lé lom keunoe tong nyan. Iwét-wét tong nyan. Neubeudôh Asiah neujak dong geunyang-geunyang keunan bak binéh krueng. Asiah peurumoh Fir'aun. Rupanya geubeudôh Asiah geujak dong geunyang hanyot teuk keunan bak Asiah laju. Nyang keu geumat lé Asiah geupakat ureueng laén cit tarek peuteungoh. Nyan neukalon bang geujak Asiah keunan ju hanyot. Nyang keujeuet Allah Taala geukirém ureueng gét bak ureueng gét. Nyan inang kode teungku. Ureueng gét geukirém lé Allah bak ureueng gét. Maka ci neukalon mi-e linto geutanyoe. Nyang linto teuh. Ci neukeu-eu teuh lakoe neupeurati teuh lakoe bék neu-eu muka mantong, neu-eu akhlak gobnyan geukirém. Pakon ya Allah lakoe lôn brok that akai, nyang meuteupeue droeneuh brok. Lakoe lôn kok gét akai ya Allah, droeneuh gét akai. Maka Allah ureueng gét akai sabe-sabe gét akai kirém. Nyang ku. Ci neupeurati meunoe kan, manusia mantong, nyang bék tapeugah rat nan, tapeurati rak moto mantong, na ton eu moto. Aci neu-eu moto teungku, nyan tronton, sabe-sabe tronton idong. Tém malam nyang tronton baréh, tronton mandum. Neujak eu teuk Pajero lam kawan nyan hana idong. Hiace, Hiace mandum, meusapat mandum. Nyang meunyoe moto mewah, moto mewah, tidong-dong mandum. Nya kan? Neu-eu Honda nunggu. Nyang meunyoe Honda, Honda PCX, nyang Honda gét-gét meutamon ju. Nyang meunyoe model Harley Davidson, keunan? Nan toh mi? Harley moto Honda raya nyan Davidson, Harley Davidson kon Apison boh-boh bak ulée kon. Nyan Harley nyan yum meureutôh-reutôh juta, nunggu nyan itai peudong saban-saban mandum neukalon. Ci neukalon lam kawan Honda nyan, na Honda brok jak peudong keunan? Hana. Trok bak aneh kan Honda brôk bak jalan nyang keunan nyang model ba-ba brôk kan. Na goh ya ta aneuk miet puatai keumpang ya. Honda Vespa brôk ya. Ya tapi Honda brôk nyan meusapat. Hana. Rupanya meunan. Manusia pih lagèe nyan geupeugah Tuhan. Nyoe gèt tapi sabe gèt meusapat. Ini arti meungon tapi sabe arti meunan. Ya, meunan. Ureueng kaya sabe-sabe kaya geumeungon. I laôt pukat langga sabe-sabe pukat langga meungon. Itanyoe jalo thop-thop nyan, keu sabe-sabe jalo teuh. Nya kan? Nyang eu nyan mantong lagèe nyan. Maka ureueng gèt kirém bak ureueng gèt lé Allah. Contoh nyang paleng toe. Ya, keunoe neueu mi eu. Hai. Na toe neueu ureueng keumawé droeneuh. Sidroe ureueng geukeumawe bak paya, bak lueng, bak binéh blang, ya, Teungku. Igat nyan geukawé eungkôt krup. Mangkok krup na tom neueu nyang ubé silop Swallow raya. Hana nyang kamoe jén nyan. Eungkôt krup nyan lhèe-lhèe aneuk jaroe teusagai kan dubnoe rayeuk paleng rayeuk nyan. Eungkôt krup, meunyoe meunan eungkôt krup hana rayeuk. Nyang keujeuet ureueng keumawe geukawe ubeut, taloe ubeut, beuneung ubeut, alèh nyan empeuen ubeut. Nyang mata jih ubeut, empeuen ubeut. Sabab pakon? Eungkôt ubeut peureulèe keupeue raya that. Bèk tiaba mata-mata yè dak kawe krup maté mama teuh hai kap. Nya kan? Meunyoe meunan eungkôt krup ubeut, empeuen ubeut, mata ubeut, empeuen ubeut, puta empeuen, glang, seurabe, daruet. Ka nyan empeuen kan? Maka syab ikab. Ban takawe syab, krup. Pakon ubeut krup ikab? Mata ubeut, empeuen ubeut. Meunurot nyan. Oh, peureulèe beurayeuk tanyoe beuikab bacé meusi. Bacé beuikab. Peurayeuk mata, peurayeuk empeuen, peurayeuk beuneung biôk. Puta taboh cangguek. Nyan meunyoe taeu, meunyoe bacé hana rayeuk that, bacé-bacé ubé-bé sapai, ubé noe, ubé oh, berarti nyan cangguek bèk rayeuk that, cangguek-cangguek, ya, tamat-tamat SMP lah. Man ban peureulèe tanyoe bacé bubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan beurayeuk lam cangguek, ka dusun cangguek payah boh. Cangguek pop. Cangguek-cangguek purèe tagantung. Meunyoe tajak u laôt, taneuk kawe yè. Eungkôt yè ubé-bé raya, Teungku, ubé-bé son nyoe raya yè. Teuma meunyoe taboh cangguek glang, ikab yè. Cicéh ju sigoe. Tho laôt-laôt hana mungken ikab nyan. Nyan, watèe neukawe yè, meunyoe meunan yè raya, empeuen beuraya, mata beuraya, beuneung beuraya, puta taboh keu empeuen, surèe taboh keu empeuen. Taeu surèe raya ubé boh pak, nyan tagantung. Seubab raya pangkai, meunyoe meunan raya laba. Meunyoe peureulèe beurayeuk laba, beurayeuk pangkai. Bèk sampai meukat keurupuk, ya Allah, beulagot 10 juta uroe nyoe. Keurupuk 10 juta. Hana mungken ureueng meukat Honda. Ya Allah, beu keunan laba 10 juta. Cocok. Meukat moto geulakèe deuk nan. Cocok. Tanyoe keurupuk. Ya Allah, beulaba keu 10 juta. Laba 10, pangkai 70 ribèe. Hana mungken. Meunyoe meunan-meunan geupeugah Tuhan neukalon. Ya, nyang keujeuet tanyoe pih lagèe nyan. Soe peureulèe beujeuet keu meulintèe? Itanyoe peureulèe meulintèe, tanyoe peugawèe, jak jok aneuk bak sikula. Nyan meunyoe na peugawèe rumoh tanyoe, nyan peugawèe trok. Nyang keujeuet peugawèe, sabe-sabe peugawèe meukawen. Lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Meunyan jan lakoe guru, peurumoh bak kantô camat. Lakoe polisi, peurumoh bidan, bidan desa. Meunurot nyan geupeugah Tuhan, sabe-sabe peugawèe. Nya, oh peureulèe tanyoe beumeureumpok teungku, jak jok aneuk bak dayah. Oh ilong sapeue hana peureulèe teungku, ilong ho mi sikula hana kujok, beuet hana kujok, ka keu meunurot nyan trok. Trok agen-agen sabu-sabu eunteuk. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe umum le lagèe nyan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu, nyang peurumoh tukang teumula. Lakoe jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat i rumoh. Ureueng meukat, sabe-sabe meukat, nyang meukat méuh, sabe-sabe meukat méuh meukawen. Aneuk bupati ngon aneuk bupati, paleng kureueng aneuk gubernur meukawen. Ureueng kaya sabe-sabe kaya. Aci neueu rumoh tanyoe, meunyoe rumoh tanyoe na Avanza teudong, nyan troh calon linto aneuk teuh ngon CRV jak. Atau ngon Fortuner jak. Atau ngon Pajero, pakon moto mewah ka na i rumoh, trok moto mewah laén u rumoh tanyoe. I tanyoe i rumoh cit nyang na grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keu moto meu tulak jak u rumoh tanyoe. Hai umumnya, walaupun saboh-saboh geubalek Tuhan, tapi umumnya lagèe nyan. Nyan kala. Itanyoe peureulèe aneuk teuh beuh keu meurumpok meulintèe, ku nyang jeuet baca khutubah Jumat, adak teuh keudéh maté-maté, ku beusimanoe, ku singoh beuitem baca taleukin meunan soe Samadiyah. Cok aneuk ju. Kalon aneuk teuh nyang gleh siangén, nyang ulèe ina bacut peumikiran. Beudôh jak jok bak beuet. Bak beuet aju. Itanyoe balek biasa. Ban taeu nyang gleh bacut pikiran, gleh hina bacut, nyan bak akper keudéh, bak akeubiet jak jok. Taeu teuh saboh teuk nyang model idiot, nyang meutajô-tajô jak. Tayue rhah pingan, pajoh bu keudroe. Tayue jak u likot, jak u keue jih. Nyang model-model lagèe nyan, model meuhapit-hapit, beudôh jak jok bak teungku. Nyoe, nyang ka, cit peunyakét jak jok bak teungku. Teuh jih hana teutu'oh meupeugöt, hana teutu'oh meuselera tapi. Teuh isok ija teuleukom, hi jitam meuhi lagèe peue kheun. Lagèe mak lampir nyan ju teuduek meunan teubalè. Ya, teuh. I teungku pih hana geuseumangat, meubacut bak geuseumeubeuet jih. Hana teutu'oh peuseumangat. Ukuran kuku Bima pakai boh iték ijo tajép, hana reaksi sapeue. Ci eu nyang gleh-gleh saboh. Nya, lagèe ceurita kawé tanyoe. Siap, boh bak eumpeuen, boh bak mata, cok nyang nyan. Hi, hapiet, panyang, beuneung beupanyang beuh. Hi, kudeh, hum, teuh ati, ho, u Samalanga keudéh. U Blang Bladeh jak jok. U Kuta Krueng jak jok. Bak Abu Paya Pasi nan, atau i Lhok Nibong nan, lam kawan teungku-teungku tajok. Meureutôh teungku i dalam. Han meuteumeung teungku meusaboh. Lagèe tanyoe keumawé. Ban keumawé cit lam lapak eungkot, bak tuasan eungkot jibeudôh kôb jai. Tiek ju mata kawé. Adak hana eumpeuen pih sigoe-goe keunong cit. Hana ikab teungku. Bak tabalah siap, meucawiak bak rueng. Meucawiak bak iku, nyang kot kai teungoh saboh, "Ye, hai, bak rueng keunong." Ya, kana kan, tadi nyang keumawé kan? Bak rueng keunong. Ya, pakat roh lam kawan eungkot. Itanyoe pih lagèe nyan tacok ju aneuk dara teuh saboh, hi keudéh u Lhok Nibong, hi keudéh u Samalanga, bak inan keudéh lam kawan teungku, iwèk-wèk inan. Na meupuet thon ka iwoe. Tatanyong bak jih kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." "Alhamdulillah kiban, lôn ka ék mahli, Ayah." Kon nyan kutanyong. "Peue cit, Ayah, ma hana teungku-teungku saboh nyang lakèe-lakèe kah lam kawan?" "Alah, Ayah nyan malèe gob-gob." Oh, galak ikab nyan, jak lom. Jak lom. Beudôh jak lom aneuk. Ha, ka 6 thon, tamah lom. 10 thon idéh hi Samalanga. Ha, rupanya ka glah 10, rupanya ka seumeubeuet-seumeubeuet. Ya, iwoe u rumoh. "Ayah, kiban nyak, teungku jéh, Ayah." "Teungku teuh, teungku nyang seumeubeuet lôn beungoh." "Man pakon?" "Geupeugah keuneuk jak ngon mak gobnyan, ngon ayah gobnyan, jak silaturahmi bak tanyoe, Ayah." Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Nyan barô takheun woe. Woe keunoe, woe keunoe. Bèk, i luwa inan. Woe, woe, woe. Ya, ya barô iwoe. Ya ka beureh aneuk. Ya, aneuk. Man geutanyong lé ureueng ka 10 thon barô meurumpok kah? Hai. Ijih lagèe tanyoe keumawé, eungkot meuhai teungku ngon mangat nyang payah ikab. Hai ikab ureueng kaho, ikan teungoh ikab tiep uroe. Han. Eungkot bawai, hana sabe-sabe eungkot bawai, sithon sigoe kadang-kadang eungkot bawai nyan, payah na bawai nyan. Dan hai ikab kawé payah tapukat. Eungkot similang lam krueng nyan, hana ikab tiep uroe teungku. Hana, payah ikab. Na meusibuleuen ka tajak-jak, phôb ikab saboh similang nyan. Sibuleuen ka lam krueng saboh ikab similang, payah hai ikab ureueng kaho. Peue lom tanyoe hana carông bak takawé. Man geuseuôt lé ureueng na kah nyang bagaih ikab? Na nyang bagaih ikab, empat bak tutu tanyoe alu itam ikab, nan teupeue suwiek. Ah, suwiek hana ikab. Sebai suwiek nyan eumpeuen-eumpeuen hana payah jitatoh ék mantong meutamong ni. Meutakhob ngon raga pih meureumpok. Ha, meunan. Sabai geutanyoe aneuk tanyoe, "Lé, alhamdulillah, aneuk lôn teungku asai ka rayeuk cit kana ureueng tueng ju, teungku aneuk siat-at na ureueng lakèe, teungku pane ureueng-ureueng toe-toe na an keu suwiek nyan hai bangai." Meukawen 3 buleuen meukawen, itiek lé inan, na lé aneuk saboh, isumpom lé inan, ibeurangkat lé jih, ka lé meucre. Ya, meunan jra keu geutanyoe. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Ha, anan doh lé, ya. Ceurita bunoe Nabi Musa geukirém keu Asia. Geukheun lé Asia bak teuntra-teuntra, "Hai, Aci beuet, beuet, buka, buka. Watée buka teuk, buka tong nyan, wai kalon lé Fir'aun ka. I Fir'aun meudup-dup até, peue tong na ureuëng nyoe watée galée buka. Peue tong na ureuëng, peue tong kosong. Teuingat Fir'aun nyang paih cit tong kosong laju. Ha, jih galak keu tong kosong, ineuk lawan tong kosong. Ho ka trok ceurita. Bai buka ka na ureuëng di dalam. Dup-dup, bai pareksa aneuk agam. Meutamah meudup-dup lam jantong Fir'aun, nyang ka trok lawan, ka lawan, paki teuma, paki teuma, alah, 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 alah. Kok yo, ikheun teuma Algojo, "Algojo! Siap daulat tuanku. Koh takue aneuk manyak nyoe. Cok peudeueng koh takue." Ibeudôh Algojo, itajoh aju, itarek peudeueng geugrôp-grôp Asiah. "Fir'aun, Fir'aun, eh, Fir'aun, bék, bék, bék neukoh takue, aneuk miet keupeue neujak koh takue, neukalon kok lagak aneuk nyan." Hana lagak-lagak. Seuôt lé Asiah, "Hai, pakon jak koh takue? Jih keuh tukang peuhanco keurajeuen lôn singoh, jih tukang peutreun lôn dari istana lôn. Hai, meunyoe ipeulara lé gob, ilawan tanyoe. Meunyoe tanyoe peulara, pane mungken jak lawan tanyoe?" Nya, rupa nyang ku. Meunyoe tapeulara keudroe, hai mungken lawan tanyoe kan? Lagée asée tanyoe peulara, pane jak droh tanyoe kon droh gob. Nya, tapeulara keudroe teuh mantong, daleh pih neueu tanyoe hana aneuk. Rupanya Asiah ngon Fir'aun hana aneuk. Pakon hana aneuk? Dua boh ceurita nyoe. Asiah meukawen ngon Fir'aun nyoe hana ridha geuh. Ipaksa lé Fir'aun. Meunyoe basa tanyoe ikheun lé Fir'aun, "Asiah, watée pakat meukawen, meunyoe han kameukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh kupluek kulét ulée, kusiksa habéh-habésan di depan mata." Nyan bak geudeungoe ma ngon yah ineuk siksa, nyan watée nyan geuklik Asiah. Kriek geuklik Asiah. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, ya Allah, daripada isiksa ayah lôn, ya Allah, leubeh gét isiksa lôn, ya Allah. Tapi hana cara lé sang, ya Allah. Ineuk siksa ayah meunyoe hana kumeukawen ngon jih, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neubi idin keudeh, ya Allah, kumeukawen ngon jih, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Neupeuidin keudeh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun, meukawen teuk. Tapi walaupun meukawen ngon Fir'aun, meusimalam hantom éh ngon Fir'aun. Hantom éh meusigoe. Saboh seujarah geupeugah, watée malam asai ka ineuk éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah, geupinah, geupeugah Iblih ngon. Geupeugah Iblih saban lagée Asiah. Akeuh éh di sampéng Fir'aun. Jadi tieb-tieb malam Bang Un ngon dek Iblih éh. Akeuh Asiah rakitan, timbak na beureutoh tan. Nyang keujeuet hana aneuk. Saboh seujarah, saboh seujarah teuk kon meunan. Asai ka malam, ka seupôt, nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. "Asiah." Geuseuôt lé Asiah, "Na lôn Bang Un." "Tanyoe malam nyoe, beuh." Nyang bék tapeugah trang that, dipeue lé aneuk miet. "Tanyoe malam nyoe, beuh." Seuôt lé Asiah, "Juga." Teungoh malam, ibeudôh Fir'aun jak buka pintoe kama Asiah. Ban ibuka pintoe kruk, ibuka pintoe, ibeudôh wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Seulayeue teuingat Fir'aun gohlom na minyeuk wangi, dubnan wangi. Mangat that bée. Icôm lé Fir'aun hi, bak idang bak haba pintoe jihirup bée. Rupanya bak jihirup nyan hi, layoh puam rubah hi, meuseupom, teungeut ih, meugroe-groe teungeut. Poh 3 uroe singoh jagai. Watée ibeudôh poh 3 singoh ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that. Malam singoh beuh, malam singoh lagée nyan lom." Jadi sabe-sabe asai na reuncana neuéh ngon Asiah, sabe lagée nyan. Ka keuh Bang Un gantung kloh sabe. Pajan meuteumeung teuma, nyang keujeuet hana aneuk ngon Fir'aun. Rupanya geukheun lé Asiah, "Hai, aci neukalon aneuk nyoe. Nyoe aneuk nyoe meunyoe tapeulara lé tanyoe kon cukôp paih, daleh pih tanyoe hana aneuk." Hai teuma ureueng inong peugah haba kan leumoh até nyoe. Leumoh até. Peue meu Fir'aun meu geutanyoe pih leumoh teuh. Ha, kan? Nyang ureueng inong peugah. Tingkat peugah, "I love you." Nyan hana teuhok jak tanyoe agam, lam bak meuria teuh. Sai ka keunong "I love you" nyan teupeu pih. Ha, tusuet jupeng lam dompet, prah pruh nyan na tinggai teupeu lé. "Aku cinta padamu, aku kan kuserahkan segalanya untukmu." Nyan teupeu pih nunggu. Habéh, habéh barang, habéh. Ka. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keu kheun Asiah tapeulara ju keudeh. Ka keu jeuet. Peulara teuk. Watée peutamong lam istana, tée dudoe kon ka geuklik Nabi Musa geulakée di geuh. Manyak mantong balai klik. Ibeudôh Fir'aun ipeugah pengumuman nyoe basa tanyoe. Watée nyan ka gohlom na susu-susu lagée bak tanyoe nyoe kan. Ha, na susu Dancow macam tu. Ka keuh ipeugah pengumuman bak ureueng inong, "Ibu-ibu, soe nyang na mantong nyang jeuet bri susu, jak peususu aneuk lôn siat." Nyan nyang kat keu aneuk. Beudôh ureueng inong jak teuk, lôn bi gaji meunyoe basa tanyoe 10 juta sibuleuen. Beudôh ureueng inong meurupa-rupa jak, jak bi susu keunan. Tée geubi susu keu Nabi Musa, meusaboh han geutem piep Nabi Musa. Ya, tu. Nabi Musa han geutem piep. Rupanya ban geudeungoe lé mak Nabi Musa geujak geuh nyan cit keunan. Geujak jeungeuk, geukheun bak Fir'aun, "Jeuet lôn bi, silakan." Ban geukalon keu aneuk geuh, geucok siap geupeususu Nabi Musa. Walau dalam istana Fir'aun, tapi nyang bi susu mak geuh. Nyan, Nabi Musa han geupiep susu mak gob barangkaho. Kon lagée tanyoe ata-ata mak gob habéh. Bukai lé pupuk ha keunan. Ho ka troh cerita. Kita muwe-we cerita lé. Rupanya rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa. I Fir'aun pih hai mieu, meusi ineuk beurangkat, ineuk jak. Nyan meunyoe gohlom ieu ateueh Nabi Musa meu-10 menit, Teungku, hana seunang até bak ijak. Asai keuneuk beurangkat, jak kalon, jak jeungeuk Nabi Musa lam ayôn. Nyan, eu Nabi Musa meu-10 menit, baru beurangkat. Rupanya janggot Fir'aun cukup panyang, Teungku. Panyang janggot Fir'aun. Lagée sutra janggot, cukup lagak janggot, meuhayôn-hayôn janggot. Bak saboh uroe, Nabi Musa geuhôi keu Fir'aun, "Ayah." Roh meukheun ayah keu Fir'aun. Rupanya beudôh Fir'aun bak saboh uroe jak jeungeuk Nabi Musa, teungoh jeungeuk meunan janggot meuhayôn-hayôn nyan, geurungkhom lé Nabi Musa, krum geumat bak janggot, geurudum geurintak. Watée geurintak nyan, karab teusuet nyawöng i sakét, Teungku. Nyan keuh seumeu udeb nyang keu nyan rasa sakét sigoe Fir'aun. Sakét that-that. Jigrob-grob Fir'aun, jiden-den Fir'aun. Uma jikrib kabuk ureueng saboh istana. Geujak ihôi algojo, algojo, jiplueng algojo, kacok peudeueng kakoh takue aneuk manyak nyan. Geuteupeue lé Asiah, geugrob-grob lom Asiah. Keupeue neujak koh takue aneuk miet droeneuh pakon? Peue pakon ipoh koh takue? Kakoh takue keuneuk sakét that até ku pakon? Irintak janggot ku sang-sang lagée keuneuk tabeh nyawa karab maté ku. Geuseuôt lé Asiah, droeneuh ngon aneuk miet jadeh. Seuôt Fir'aun, "Aneuk miet, aneuk miet, jih aneuk miet, buet i, buet yah aneuk miet." Meuyah aneuk miet beugutat sakét. Hai, aneuk miet hana ituri apui, hana ituri méuh beuh. Hana ituri apui, hana ituri méuh. Peue hana ituri? Meunyoe hana patéh cicok méuh, cicok apui toh icok. Ipatéh lé Fir'aun. Ibeudôh jak cok apui saboh talam, saboh talam apui peuduek inan, ngeue apui. Cok méuh saboh talam peuduek inan. Rupanya peuleueh Nabi Musa. Beudôh Nabi Musa geu-eu teuk keunan. Watée geu-eu keunan, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Beudôh malaikat geutapih, cap geutapih, pluek lam apui. Meumeuculok teuk jaroe lam apui keudeh, geumeu'en-meu'en ju ngon apui lé Nabi Musa. Meunyoe bak that tanyoe karab 2 jeuem inan lam apui nyan, ureueng laén nonton mandum geucok apui geumat-mat keudroe geuh. Hana tutong, geucok geupeuleuk lam babah, plak tutong, puh geurudah. Pakon babah tutong, pakon jaroe hana tutong? Babah tutong kareuna meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nyan gara-gara meukheun ayah, nyan mantong meututong teuk babah. Nyan pakon jaroe hana tutong, kareuna jaroe tukang rintak janggot Fir'aun. Rupanya jirintak janggot ureueng maksiet ibadat. Hana teujalok teuh. Ureueng maksiet adak janggot panyang rintak ju bak janggot ibadat. Keujeuet meunyoe ka trok nyang meujanggot panyang-panyang lam gampông, mulod hanjeuet lé, khutubah Jumat hana ulang, taraweh ka gobnyan lapan, gob 20. Nyan rintak ju bak janggot sigoe beusimban ju ibadat. Nabi Musa ngon awak nyan han tutong jaroe. Nyan keuh rupanya dudoe rayeuk, rayeuk, rayeuk ka keuh ipeugah nyan ka keuh hana jadeh lé koh teungku. Rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa sampai neuteubiet dari istana Fir'aun. Rupanya Nabi Musa watée nyan dudoe ka geuneuk aba agama, neupeuiman ureueng-ureueng. Watée ka meuiman ureueng ala kadar ka padum-padum droe ureueng ka meuiman-meuiman, beudôh Nabi Musa dudoe geugisa lom u istana Fir'aun. Meugeujak peuiman teuh Fir'aun. Geujak bak Fir'aun, geujak peugah bak Fir'aun, "Fir'aun, óh kah Musa ka geugisa lom, ha?" Nyoe basa tanyoe. Ka kheun sigoe Fir'aun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Ya, watée nyan gohlom na Nabi Muhammad kan, Musa ju, Musa kalamullah. Rupanya iseuôt lé Fir'aun, "Hai Musa, kah bak rumoh kée jameun ka pajoh bu." Kée peurayeuk awai kah. Hinoe keu rayeuk. Ha, bèk jak peugah engkau-engkau keu lôn. Nabi Musa teuta, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Ha, kudeungoe Musa. Hai ka kheun tiga mantong, hana kukheun. Bak beungèh that ikheun bak teuntra-teuntra mandum, "Tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra-teuntra mandum ineuk teuh geudrop di Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa bak ureueng nyang ka seutôt-seutôt nyang padum droe, "Hai, plueng, plueng. Pakon geuthat jai teuntra Fir'aun, plueng." Rupanya plueng di Nabi Musa. Ibeudôh si Fir'aun jak lé teungku jih jak. Ipimpin pasukan jak tiôb Nabi Musa, beungèh that keu Nabi Musa. Pakon roh meudakwah keu Fir'aun. Nyang keujeuet meunyoe roh tadakwah keu Fir'aun, teuh hana seunang até, tanyoe-tanyoe ipeulob lam penjara. Maka le di Aceh pendakwah-pendakwah lôb penjara pakon? Nyang keu lagèe apa nyan? Bak salah dakwah. Engku Rahman BTN almarhum teumeung lôb penjara, Engku Ahmad Dewi sampai inoe hana nampak kubu, Engku Daud Paneuk, Engku tapike nyang panyang mantong itu tok, ya nyang paneuk ipeuhabéh. Le, Teungku Zakaria di Keumang Tanjong bak kulah ie timbak jameun. Watèe masa konflik-konflik uroe jih, bak kulah ie bak dayah hinan suboh, hinan timbak meulinggai. Le Teungku. Nya, nyang keujeuet bèk neupike mangat that ureueng dakwah. Sang-sang tanyoe taeu meunoe bak pajoh simanok. Oh, mangat that Teungku, mangat bak pajoh simanok, bak laén meuramah hai. Peulom lawét nyoe bak media nyan cit ata-ata jih cit ka mau iedit aju nyan ipeugöt ipeuviral meugabu teuk. Ka. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh jak lét lé Fir'aun mandum ilét, ilét. Nabi Musa ka trôk bak binéh laôt. Watèe trôk bak binéh laôt hana meuho plueng lé. Ka teudong Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe teumpat ka abéh ikôb. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, nyan tungkat bak jaroe gata, na tungkat. Péh lam ie." Geucok tungkat, pam, geupéh lam ie, bam, beukah laôt. Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura. Nyang keu bak 10 Muharram. Teuhah ju laôt, teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kôb lagak jalan. Neukheun lé Allah, "Musa, tamong." Tamong ju Nabi Musa. Pakat ureueng-ureueng meuiman tamong. Neuplueng ju Nabi Musa ka trôk bak teungoh laôt, barô trôk Fir'aun. Watèe trôk Fir'aun, meuteudong teuh Fir'aun. Teudong Fir'aun ikalon. Hana teuingat ilé keu Nabi Musa. Pakon? Teuingat i keu jalan. Sabab ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, nyoe peue jeuet na jalan bak teungoh laôt. Nyoe anggaran thôn padum? Tomat borongan. Peue jeuet hana ipeugah bak lôn, peue jeuet na jalan. Ibeudôh Fir'aun jih-jih pih tamong dudoe. Ilét ju Nabi Musa, ka trôk bak teungoh keudéh. Nabi Musa karab trôk blah radéh. Neukheun lé Allah, "Musa, péh keulai." Geucok lé Nabi Musa, geucok tungkat, pam, geupéh lom. Blum, meusambông laôt lagèe that lom laôt, hana meuho lé jalan-jalan. Berarti Fir'aun sudah keluar jalan. Meulham teuh Fir'aun, blub, blub, blub. Teungoh blab-blub nyan, iteubiet su lam babah. Amantu bi rabbil alamin. Nan teukan meunan su. Buhuk. Fir'aun buhuk. Dia buhuk, Fir'aun itu kan waktu kejar Nabi Musa sampai tengah lautan, lautannya kan nyambung balik. Fir'aun kan tenggelam. Ya, buhak lah. Hai buhuk kiban takheun bahasa Indonesia. Ata na nyang bahasa Indonesia han tateumeung, payah takheun bahasa Aceh baru muphom. Lagèe contoh meunoe, bahasa Indonesia, ci neukalon, nyang bahasa Indonesia han meuteumeung. Bahasa Indonesia meunyoe naik, keu ho naik ho? Ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar, keluar itu. Ya kah meuteumeung ya? Bak BO teuk, masuk ka beutôi ke dalam, keluar ka hana peue lé, keluar lam geuseuôt. Ya, payah jih hana lawanan bahasa. Tapi meunyoe bahasa Aceh meuteumeung nyan. Ci neueu bahasa Aceh. Ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, dalam, teubiet, selesai masalah. Nyang bahasa Indonesia ka meureumpok ni, tapi bahasa Aceh meureumpok. Ha, berarti Fir'aun sedang buhak. Na bahasa keuleuleup ikheun, keuleuleup kon bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Bahasa Jawa nyan, bahasa Indonesia peue ta. Lagèe tanyoe Teungku. Meusti teubiet ramé-ramé nyang jak keureuja, jak u meuseujid, jak peugleh jrat, peue ta takheun tanyoe. Gotong royong, gotong royong, nyan peue bahasa? Bahasa Jawa nyan. Bahasa Jawa, tanyong lé awak Jawa, "Mas, gotong apa iku, Mas?" Gotong peue ta neugulam nyan. Gotong. Berarti ba ramé-ramé, gotong royong. Bahasa Aceh peue ta? Troyong. Itanyoe cit galak peue-peue bahasa, troyong aju takheun kan? Kan, kan. Meunyoe daerah Aceh Barat, u Meulaboh keudeh na bahasa nyan nunggu. Nyan teubiet raya-raya, meuseuraya. Nyan teubiet ramé-ramé, meuseuraya. Ya, jadi bahasa gotong royong meuseuraya. Nyoe singoh tanyoe meuseuraya. Ya, bahasa Aceh. Itanyoe hana, itanyoe ka lheueh meujampu-jampu. Ya, awak Aceh meunyan lagèe awak Jawa, awak Jawa lagèe awak Aceh, ya kan? Ya, nyang keujeuet sigoe-goe itanyoe han nyambong. Ya, habéh gura awak Jawa, iduek bak tanyoe ya Aceh. Han jeuet bahasa Aceh lom, nyan cukôp gura. Tinggai dalu itam, bahasa Aceh han jeuet. Teuntèe di Jawa daerah mana? Daerah sini juga, Pak. Lahirnya, lahir sini. Bapak orang mana? Bapak orang sini. Jadi Jawa itu di mananya? Siapa? Nggak tahu. Kakek-kakek kami dulu di Jawa. Nèk jameun di Jawa. Nyang abéh gura tinggai di Bayeun. Bahasa Aceh han jeuet. Duek i keudè peugah haba, di awak Aceh bahasa Aceh, di awak Jawa bahasa Jawa. Nyang gura teuijak u, sab jak u blang, paih jak u blang. Rupanya awak Jawa mat parang, awak Aceh geujak i likot. Meuteubiet uleue saboh. Sie teubiet uleue saboh, ubé raya uleue. Ikheun lé awak Jawa, "Mas, ének ulo, Mas. Ének ulo, Mas." Geujeungeuk lé awak Aceh, bang kalon uleue ubé raya. Parang bak jaroe awak Jawa, geukheun lé awak Aceh, "Katak. Katak." Di awak Jawa i katak cangguek. Ikheun lé awak Jawa, "Utok katak, Mas, iki ulo." Kan cangguek nyoe bang uleue ba. Katak hai Jawa bangai hai. Koplok tanan ureueng Aceh, wes tak omong ulo katak. Ipeugah ureueng Aceh kok bangai, tapeugah uleue cangguek ipeugah. Oh, hai Jawa paléh keuh, meuntang pakéh deuh. Rupanya lheueh pakéh-pakéh sampai dua geugeumeuleue bak kantô Kapolsek, bai peuriksa ban dua hana sinyal. Saban lagèe ureueng komen hana beutôi keu teungku dakwah, gak nyan deungoe sagai, engkeu sinyal geupaneuk. Jaringan paneuk. Na nyang peugah lom, "Nyoe Teungku Wahid." Na, bèk tapeugah soe, takot viral lom. Nyoe Abu, Abu han geutem lé pulan. Abu teuh. Abu teuh nyang na ék deungoe dakwah Teungku Wahid. Ubena bak-bak dayah-dayah rata lôn jak dakwah abu-abu mandum. Ngon abu lôn toe mandum, alhamdulillah Tuhan bi. Ngon abu teuh. Nyang hana gèt meuturi lôn, hantom meurumpok nyang keu ngon Abu Laôt. Abu Cik ureueng gasien, nyang keu nyan nyang ék deungoe dakwah lôn. Bukai lé. Rupanya hai mi meutuah meulham teuk ikheun lé Fir'aun, "Amantu birabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Plup lé ngop ih. Iteubiet su bam lé timu lam sigoe teuk, iteubiet su lam babah. "Amantu birabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Bang geuéh malaikat maut, "Ka meuiman lagèe." Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan jih hana iman, tapi nyoe ka meuiman lagèe." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, iman jih hana kutueng lé. Ka kutôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak." Nyan, hinoe ka beda umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa ka lham Fir'aun jimeuiman han geutueng lé Allah Taala. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng. Nyan deh umat Muhammad. Nyawöng ka trok bak reukueng keunoe. Bèk-bèk ôh teuk, ka bak teungoh idong, atra keuneuk teubiet teuk. Siap, meukrok-krok, ghar-gharah geuboh nan. Meunyoe ghar-gharah basa Arab kan meughok-ghok aju basa Aceh taboh nan. Ghok, ghok, ghok. Ka bèk ôh teuk meutheun. Lagèe tanyoe beugeuneuk kan, ah? Nyan watèe nyan roh tateumeung taubat. Sidroe ureueng agam watèe keuneuk abéh umu, tinggai geuh, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah. Teukeudi panyang umu ku, ya Allah, han kupeukaru lé inong janda, ya Allah. Nyang keu nyan tiga tok, ya Allah, tiga tok, ya Allah. Nyang keu malam nyan pih karab meuramah ku, ya Allah, dan ku han lé, ya Allah, lé dak panyang umu ku han lé, ya Allah." Ya, krak maté, ka geutueng taubat Tuhan. Sidroe ureueng inong, han lé kuteumeunak bak TikTok, ya Allah. Bucong kèe han kuteumeunak lé. Han lé kupeugah haba dajeue-dajeue, ya Allah, han lé, ya Allah, geutajra ku, ya Allah. Iblokir lom ureueng nyan tiga, ya Allah. Padahai na ureueng kirém ié lom ureueng nyan, ié kirém, ya Allah. Rupanya teuh dudoe kirém ié, dudoe ka jeuet keu karéng, ya Allah. Han lé, ya Allah, astagfirullah. Plak maté geutueng taubat. Ya, keulebihan umat Muhammad. Rupanya pluek geutarek nyawöng, maté Fir'aun, lham lam ié, iteumeung lé ureuëng, ipoh lé bakat, icok lé ureuëng, ikeubah teuk, diawetkan. Iboh balsem, kan balsem caplang. Formalin, diawetkan, ikeubah di Museum Mesir sampai uroe nyoe mantong. Nyan, meunyoe meunan lham Fir'aun, selamatnyalah Nabi Musa. Maka Yahudi berpuasa karena selamat Nabi Musa. Mereka bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi Musa. Nyoe cerita Yahudi bak Nabi Muhammad. Man ban geudeungoe Nabi Muhammad, geukheun lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyan alasan, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Pakon? Musa itu termasuk saudara saya. Meunyoe meunan lôn pih lôn puasa. Nabi pih geupuasa bak 10 Muharram. Teuma na ulama berpendapat, meusti tapuasa uroe 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Maka saban that buet teuh. Saban buet, walaupun laén aliran tanyoe, saban that. Meunyoe meunan ngak beda bacut, lagée tanyoe. Ci neu-eu tanyoe taseumayang uroe Jumat, di awak Kristen uroe Minggu. Ya, ngak beda nyoe ka roh meusigoe that. Ngak beda bacut, maka sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'on bahasa Arab, sikureueng. Maka puasa uroe keu-19 dan Asyura uroe keu-10, dua uroe di buleuen Muharram. Na lom ulama berpendapat, ata sunat-sunat lhée goe ju keudeh. Ya, biasa lagée ureuëng tui seumayang, rhah babah lhée, rhah muka lhée. Meunyoe meunan puasa ju lhée uroe. Tasyu'a 9, Asyura 10, tamah siuroe teuk 11. Lhée uroe geuyue puasa. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon teuk, Yahudi berpuasa karena syukur kepada selamat Nabi. Itanyoe pakon takhanduri Maulud, nyan nyang jeuet keu pembahasan. Pakon takhanduri Maulud, tanyoe juga bersyukur karena lahé Nabi. Maka bék sagai beda, awaknyan seulamat Nabi, itanyoe lahé Nabi. Man peue ata lahé Nabi? Seulamat ureuëng inong. Gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ureuëng inong. Adak meudeh ka ureuëng inong mantong, peue urusan kamoe agam. Hai ureuëng agam, gara-gara seulamat ureuëng inong keu kana geutanyoe, na mak geutanyoe keu ka lahé geutanyoe. Ci meunyoe hana ureuëng inong, pat tateubiet tanyoe lam bak u. Meunyoe meunan meusambong, ya, neukalon, meunyoe meunan rasa syukur geutanyoe, maka ateueh nikmat nyang paleng rayeuk seulamat ma geutanyoe. Gara-gara lahé Nabi, maka taperingati hari lahé Nabi. Nyang keujeuet ateueh nama nikmat, ureuëng Aceh ubena nyang meureumpok nikmat pasti bersyukur, ureuëng Aceh geupeugét khanduri. Ci neukalon. Inoe geutanyoe nyang na di Bayeun nyoe, na jak u blang. Na jak u blang. Na khanduri blang. Na, pakon geupeugét khanduri blang? Karena lam blang geumita raseuki. Tanyoe ureuëng jak u blang keuh hinan penghasilan teuh. Tapeucok padé, tapajoh, tapeubloe dan sebagainya. Jadi meuthon-thon hinan sabe lam blang. Maka geupeugét khanduri blang. Geutanyong lé ureuëng, na salah khanduri blang? Hana salah. Nyang salah peue ta cit? Khanduri keu blang. Nyang beda bék. Khanduri blang ngon khanduri keu blang. Nyang khanduri keu blang hanjeuet. Kiban khanduri keu blang, lheueh peugét khanduri jak plè lam blang. Nyan nyang hanjeuet. Lagée di Jawa, na saboh tradisi di Jawa, khanduri blang nyan, peugét tagun bulukat. Di Jawa, di Bali deh, peugét tagun bulukat nyan. Lheueh nyan dudoe cok manok panggang, peukhôb keunan. Peuduek manok panggang meudua boh, lhée boh, peuduek boh-boh kayée, beudôh cok ba bak blang, jak eu bak kayée raya, hinan peuduek. Iboh nan bahasa Jawa sajen. Bahasa Jawa sajen. Man meunyoe bahasa Aceh, sajén. Berarti sa ureuëng nyan ngon jén. Itanyoe ureuëng Aceh kon meunan. Mana geumita bak kayée raya, jak meurului, geutagun bui nan, geutagun si manok. Atau jinoe lawét nyoe hana lé bak kayée lam blang kon lagée jameun, peugét balée, nyang bak teungoh blang, ba khanduri hinan pajoh, meudoa. Ku imum meudoa. Watée ka lheueh pajoh khanduri, ka lheueh samadiah meudoa ku imum. Tanyoe kheun amin. Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, oh Tuhan, meunyoe na raseuki kamoe fil ardi lam bumoe fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah. Pat tayue peuteubiet, lheueh tapula padé beu teubiet padé. Bék sampai tapula padé dudoe ka payah pula pingkui. Ha, padé pula, dudoe pula pingkui, hana timoh boh. Maka tapeugah, "Fa akhrijhu," neupeuteubiet ya Allah. Sineuk kamoe pula neupeuteubiet meuseureutoh neuk, tateubiet bak muka seuseureutoh neuk leubeh. Tapula sineuk padé. Nyan. Rupanya, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," i langét neupeutreun ya Allah, puta i langét. Kon padé, ujeuen, beuna ujeuen lheueh tapula padé. Nyan, alheuh nyan tapeugah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah, ata-ata niet, barakon nyang ka padum goe hantom trok jakeuet, neubi kali nyoe Allah, beutroh jakeuet ya Allah, keu meuseudeukah meuseujid ya Allah, meuseujid teungoh ipeugét ya Allah Tuhanku. Neubi ya Allah Tuhanku, beuna kali nyoe keuneuk jok u meuseujid meulimong boh guni ya Allah. Keuneuk jok keu aneuk yatim meusaboh guni ya Allah. Nyan tapeugah bak Allah. Alheuh nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Meunyoe ata hareuem ya Allah, neupeusuci ya Allah. Nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Nyang hareuem tayue peusuci bak Tuhan. Ayue peusuci ka yue peuhaleue. Nyan bèk salah makna. Bèk enteuk kajak drop bui, lheueh mat bui, "Wa in kana haraman." Nyoe cit ka hareuem, fatahhirhu, ya Allah, fatahhirhu, neupeusuci. Nyan meusigoe maté deungon bui han suci. Ha. Man pakon geukheun "Wa in kana haraman fatahhirhu", nyan cit ureueng tanyoe jak u blang nyoe, meunyoe salah-salah teungku, brat le keu desya teuh. Le keu desya meunyoe hana tu'oh jak. Jak u blang jeuet keu desya. Pakon? Tanyoe jameun jak keumeukoh jeuet gohlom na moto, na teuingat. Watèe beungoh siap jak keumeukoh. Nyan sadeueb lam geutiek. Ha, siap sira jak nyan. Nyan bak padé gob ban ta-eu ka masak. Cret takoh saboh mu. Meutacép-cép teuh. Cép padé gob. Na lakèe idin. Watèe idang tulo, taparoh tulo, droe teuh tapajoh. Untông hana ikheun tulo, paléh droe deungon lôn. Alheuh nyan watèe keumeukoh, siap padé manyang, ateueng blang ubeuet, beda ngon ateueng neuheun, ateueng neuheun moto-moto jih ijak, ateueng blang meutanyoe kadang hanjeuet tajak rhot kadang. Cukôp ubeuet ateueng. Rupanya watèe musém angén nunggu, rubah padé tanyoe lam blang gob, atau sebaliknya, rubah padé gob lam blang tanyoe. Watèe keumeukoh siap, tacok ngon sadeueb, tahila padé gob keudeh. Kham tateumok. Rupanya bam rubah lom, brah meutarek, paih meutarek padé gob ka limong bak lam sinibai keunoe. Nyan, peue haleue ata gob? Nyan keuh nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," hana tasaja, hana tatuho lé teuh padé gob. Mangat ureueng po, tinggai tapeugah sagai. Nah, hai eu, nyoe lôn ka lheueh di blang. Nyang padé-padé kah kadang na rubah lam blang lôn, na roh kukoh, ini kadang na meudua bak, kadang nyang rubah-rubah. Ka peuidin beuh, gét gitu. Ilôn pih lagèe nyan, kadang na roh padé lôn lam blang droeneuh, tameuidin-idin ka selesai masalah. Nya, maka tapeugah, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Meunyoe hareuem neupeusuci, ya Allah. Nya, ata padé sibak dua bak rubah nyan hana tasaja. Bèk "Wa in kana haraman" sadeueb-sadeueb lam blang gob. Hana po "Wa in kana haraman fatahhirhu." Nyang kon fatahhirhu patah takue di po gob. Maka diri nyang berbahagia, ureueng nyang jak u blang geupeugét khanduri blang. Ureueng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Nyan pih lagèe haba nyan, jeuet khanduri laôt, pakon han jeuet, nyang han jeuet khanduri keu laôt. Kiban khanduri keu laôt, lagèe haba nyan, cok keubeue saboh peuék lam bot tulak u laôt, nyan khanduri laôt. Keubeue tatulak u laôt, pat ineuk meurot, mi darat karah hana teumpat meurot lé. Tapi kon meunan nyang geupeulaku lé ureueng Aceh, jadi jangan salah tanggapan. Na ureueng ipeuék bak media ipeugah ureueng Aceh mantong patéh-patéh keu hantu laôt. Kon. Geucok keubeue lé geusie, rupanya geutagun geubi khanduri. Na kulét kadang, kulét-kulét nyang geupanyok ju laôt, bèk brok bèk khieng, nyan meunan ipeugah tiek pujoe-pujoe laôt, kon. Ya, sebab di Aceh Selatan, daerah Meuke Aceh Selatan nyan, lôn tuan na lôn dakwah-dakwah keudeh. Aceh Selatan lewat Labuhan Haji keudeh. Na nyang pernah khanduri laôt ipeugah dakwah. Ya, awaknyan sering isi keubeue lhèe-lhèe boh. Pajoh si keubeue undang ureueng bina, peugah dakwah-dakwah bak binéh laôt jih peugah. Ya, bak binéh pasi nyan. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neukalon ateueh nama nikmat nyang jak u blang geukhanduri blang, nyang jak u laôt khanduri laôt. Tanyoe hai mi ka treb hana rumoh teuh. Taduek bak rumoh ureueng chik teuh, teududoe ka lheueh tameukawen. Plak ék tapeugöt rumoh barô saboh. Watèe tawoe rumoh barô na takhanduri? Na, nyang neueu ateueh nama nikmat ureueng Aceh geukhanduri. Ha, nyang khanduri rumoh barô, geuwoe rumoh barô, khanduri rumoh barô. Peulom na dara barô. Nyoe na dara barô, brat lom khanduri. Kamoe linto geuh abah nyang ka na dara barô, bak preh dara barô, ka rubah leumo meudua boh, kadang saboh. Ya, walaupun kadang-kadang dara barô bak geutanyoe, bak gob ka sekon. Hai ka dua boh aneuk miet. Ha, meubarô meurumpok jatah geutanyoe kan. Tapeugah teuk dara barô lôn, neukupeue barô lom, ka lheueh dua goe bongkar meusén. Meunan cit dara barô, bak meuteumeung linto Walau agak apa nyan cit, ka duda keu tapi linto barô, daya kana linto barô kan khanduri cit. Walau hana rayeuk kadang. Barô kheun dara barô, "Alhamdulillah ya Allah, ka hék kupeusan bak Lazada, nyoe barô ikirém." Nyan. Sidroe ureuëng geumeukawen ka 15 thon, hana aneuëk. Teuh dudoe geubri aneuëk lé Allah. Teuh na aneuëk, siap lahé aneuëk. Teuh geupeutreun aneuëk na khanduri. Nah, nyang keujeuet ateueh nama nikmat syukur keupada Allah, mandum ureuëng Aceh khanduri, apalagi lahé Nabi ateueh nama nikmat. Nyang keu bersyukur nyan payah. Maka Allah neukheun bak bersyukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur, peue makna syukur? Ka tuoh terima kasih, "La azidannakum," kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," tapi meunyoe kah kufur, preh azeueb lôn sangat peudeh. Kadang-kadang ureuëng bak bersyukur payah. Nyang keujeuet na ancaman Tuhan nyan, "Inna adzabi lasyadid." Ka preh azeueb lôn beuh, brat azeueb lôn meunyoe hana tuoh syukur. Rupanya di antara azeueb Allah nyang paleng brat keu ureuëng hana syukur. Tanyoe pakon geubri azeueb bala geutanyoe sabe-sabe bak bersyukur nyan hana tatuoh cara. Iji bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon tuboh, nyoe tuboh nyoe taba bak jalan Allah. Bersyukur dengan harta, harta bak jalan Allah. Na tom neudeungoe Abu Kuta Krueng peugah haba? Abu Kuta Krueng pidato na tom deungoe? Hai bak-bak HP keunan ipeuék nyan. Pajan tom nak deungoe nyan droeneuh? Gadoh deungoe fiti ureuëng laén, eh? Ah, ci neudeungoe. Abu Kuta Krueng peugah haba sabe-sabe meunoe, ci neupeurati Abu Kuta Krueng. Adak neuundang Abu Kuta Krueng lagée nyan. Abu Kuta Krueng teungoh peugah haba, "Falillahil hamd." Falillahil hamd. Nyang falillahil hamd hana pre bak babah Abu Kuta Krueng. Puta falillahil hamd. Falillah, maka bagi Allah segala puji. Keu Allah segala puja. Sabe-sabe lam puja Allah. Nyan. Na ulama di Jawa sidroe teungku keuramat ulama nyan. Keuramat. Gobnyan hana pre-pre bak babah alhamdulillah. Alhamdulillah sabe-sabe bak babah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyoe meunyoe geuduek ngon ureuëng le alhamdulillah ngon geupeugah haba ngon alhamdulillah. Keuramat. Sampai trok dua droe ureuëng jak ék keu caleg watée nyan. Geujak bak ulama nyan. Gobnyan bak pesantren geuboh nan pesantren Alhamdulillah. Jih teungku kalon bak HP nyan jih neutuléh nyan. Rupanya gobnyan nan pesantren nyan Alhamdulillah. Trok dua droe caleg u rumoh gobnyan. Rupanya uroe nyoe trok sidroe, singoh trok sidroe. Sidroe trok caleg. Watée trok caleg nyan, ipeugah bak ulama nyan, nyoe basa tanyoe, "Abu, nyan, Abu meudoa sigoe keu lôn, ilôn lôn keumeue ék caleg. Meunyoe lewat lôn kali nyoe, reuncana lôn nyang peurtama lôn meupeugét meuseujid, lôn bi bantuan keu meuseujid. Alheuh nyan lôn bi bantuan keu aneuk yatim, lôn bi bantuan keu dayah." Nyan ipeugah keu pesantren-pesantren. Geuseuôt lé abu nyan, "Bagus, bagus, bagus." Geuyue meudoa, tapi geuseuôt lé gobnyan, "Bagus, bagus." Geu-eu ho laén, "Bagus, bagus, bagus." Teududoe ka keu habéh peugah haba, beudôh jak woe. Hana geumeudoa pih, nyang keu nyan nyang geukheun, "Bagus, bagus, bagus." Singoh trok caleg laén saboh teuk. Watée trok caleg nyan, iji lagée na jipeugah, "Abu neumeudoa sigoe keu lôn beulewat ku caleg kali nyoe. Peurtama, program peurtama keuneuk peugét rumoh beuraya. Alheuh nyan keuneuk bloe lampu-lampu sawét keudroe ku." Ha, keu nyan geutak gasien ku, ku meulewat keuneuk nyan. Geumeudoa abu nyan, beu keu lewat, beu keu lewat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Beudôh jak woe. Rupanya awak nyang tukang beuet-beuet ié keu gobnyan nyan, ikalon baroe nyang gét, ipeugah ineuk peugét meuseujid, ineuk peugét pesantren, ineuk bantu aneuk yatim, bagus. Tapi nyang nyoe ipeugah keuneuk peugét rumoh, keuneuk bloe lampu-lampu sawét, geumeudoa, geumeudoa gobnyan. Itanyong bak abu, "Abu, peue jeuet baroe nyang gét jih ureuëng jih reuncana geuneuk peugét pesantren, peugét meuseujid, bagus nyang na neuseuôt. Tapi ureuëng nyoe, uroe nyoe ineuk peugah jih ineuk peugét rumoh, ineuk bloe lampu-lampu sawét, pakon nyan neumeudoa?" Geuseuôt lé abu nyan, "Hai, nyang jak baroe jih sulet jih. Nyang jak phon, nyang ineuk peugét meuseujid, peugét pesantren, bantu aneuk yatim, sulet jih. Nyan babah lagée nyan, até keu lagée nyan. Maka ukheun bagus mantong hai kuam doa." Ya, ni geuteupeue até gob. Geuteupeue até. Tapi nyang jak nyang keudua nyoe ipeugah jih neuk bloe rumoh, neuk bloe. Nyan jujur jih memang nyoe lagée nyan. Teuma meunyoe jih jujur, mudah-mudahan jih jeuet keu ureuëng jujur. Bri bantu gob. Nyan nyang beutôi ureuëng jih lagée na ipeugah. Berarti jih hana sulet ureuëng, nyang phon jih sulet. Nyan. Tanyoe meunyoe tapike keu le lagée nyan. Ya kan? Nyoe teungoh kampanye, nyoe bék yo nyoe, insya Allah. Nyoe jalan tak aspal. Panya preh toh ék leumo takai. Bantuan masjid lôn prioritaskan aneuk-aneuk yatim. Rupanya aneuk yatim, deuk-deuk droe laju, kan? Ha, meunan. Hai kon bak tanyoe nyang keujadian bék salah. Nyoe jiôh lôn peugah nyoe, ureuëng i langét ideh, awak i langét. Ka, nyan teungku nyan, gobnyan bak babah alhamdulillah sabe-sabe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nyang gura bak saboh uroe mi kan. Geubeudôh beurangkat deungon ulama-ulama laén. Rupanya na ulama-ulama beudôh jak teuh saboh moto ngon ulama-ulama. Watée beurangkat-beurangkat, dalam peurjalanan trok bak saboh gampông, gampông nyang khueng. Khueng. Aléh ka 2 buleuen hana ujeuen-ujeuen lam gampông nyan. Ureuëng inong beudôh geujak manoe teuk, watée manoe bak binéh krueng. Krueng nyan bak binéh jalan, adak basa tanyoe persis lagée toe meuseujid ideh. Nyang bak tutu nyan. Inan ureuëng manoe-manoe, geujak keunan hinan nyang na ié. Geujak manoe teuk ureuëng inong di Jawa nyan. Ureuëng inong geumanoe kan geumeugeutang-geutang aju. Saban lagée bak tanyoe Aceh sigoe-goe kan. Meugeutang-geutang ju pinggang, ju meunan sab badan-badan deuh lheueh nyan na nyang model ija di ateueh-ateueh ôt geumeunan deuh pha-pha geumanoe teuk bak binéh krueng, bak binéh jalan. Tak ramé ureuëng manoe. Rupanya ulama nyang kheun-kheun alhamdulillah nyan na roh lam kawan ulama laén. Di ulama laén ban troh keunan keu ka irém moto meusigoe bak tutu bacut nyan bak tanyoe rab ideh roh geujeungok keudeh. Ubena ulama laén geutôb ju muka, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah." Ka rhom kalon turi nang teuha-teuha badan. Di ulama nyang kheun nyan ban geu-eu sa, ban geu-eu geutôb muka, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Ni, watée kheun alhamdulillah sangkot keu cukôp brôk ya kan. Terima kasih teuntang geuteumé galak. Rupanya na ureuëng tanyong cit dudoe. Jadi Abu meunyoe basa tanyoe ka lewat keudeh ka duek-duek tanyong di Abu, "Droeneuh ulama laén mandum astagfirullah." Watée geukalon ureuëng manoe, "Mai droeneuh peujeuet alhamdulillah sidroeneuh." Geujaweueb lagée nyan, "Pakon gampông nyan imanoe lam krueng bak binéh jalan?" Ijaweueb lé ureuëng, "Khueng Abu, that treb ka hana ujeuen." Nyang kheueh lôn alhamdulillah nyang peurtama, gampông jih hana ujeuen, gampông lôn sigoe minggu sigoe ujeuen. Maka alhamdulillah. Nyang keudua, ubena ureuëng inong nyan imanoe inan ibuka aurat, gara-gara hana itôh ujeuen ibuka aurat bak binéh jalan. Peurumoh lôn i rumoh na ujeuen maté imanoe lam rumoh, hana teuhah aurat, hana deuh kalon lé gob. Aneuëk-aneuëk gob teuhah nan, aneuëk lôn i rumoh hana teuhah aurat, maka lôn kheun alhamdulillah. Ya, nyang keujeuet bék salah sangka. Ya. Nyang keujeuet bék salah sangka geutanyoe teuhadab ureuëng malém. Ureuëng malém nyang kon lagée tanyoe ngon ban ta-eu nyoe sang nyan salah, tapi kon. Ya, meunan. Jadi Nabi Khidir pernah ngon Nabi Musa. Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na lôn Musa, na ureuëng lam donya nyoe nyang leubeh hebat dari lôn, ya Allah?" Geutanyong Nabi Musa. Pakon? Nabi Musa merasa dirinya hebat karena bisa berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Geutanyong, "Na ureuëng laén nyang leubeh malém, nyang leubeh saleh dari lôn, ya Allah, nyang leubeh hebat?" Geujaweueb lé Allah, "Na, Khidir." Pat Khidir nyan? Tajak seutôt keudeh lam laôt ideh, bak sambungan dua laôt. Geubeudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir keudeh lam laôt. Nyang keujeuet geupeugah-peugah lé ureuëng keunan Nabi Khidir nyang meurumpok lam laôt, meunyoe ureuëng Aceh Nabi Khaile kheun. Lé kiban cara jeuet keu Nabi Khaile hom. Ureuëng Aceh na toh. Hai Mungkar Nangkir, meunyoe bak ureuëng Aceh geusingkat Mangkarun. Ipoh geupoh keu lé Mangkarun, Mangkarun. Lé kiban cara singkatan dua boh malaikat Mangkarun. Ya kan? Rupanya beudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir, meubuleuen-buleuen geujak seutôt. Meurumpok. Watée meurumpok Nabi Khidir, geutanyong lé Nabi Khidir, barô meurumpok, geutanyong Nabi Khidir, "Gata Musa nyoe?" Teukeujot Nabi Musa, hantom pernah meurumpok geuturi nan. Teuingat Nabi Musa, hebat Khidir. Geutanyong lé Nabi Khidir, "Peue buet gata keunoe?" "Hai Khidir, lôn jak bak gata, lôn jak meurunoe. Meunyoe basa tanyoe lôn neuk beuet bak gata." Geuseuôt Nabi Khidir, meunyoe basa tanyoe ka woe keudeh. "Han, ék, han, ék," geuseuôt. Geudawa teutab, "Ék lôn saba." Bit ék tasaba lagée lôn saba? Bit. Meunyoe meunan gata, meunyoe peureulée gata taneuk meurunoe bak lôn, boh seutôt lôn. Gét. Ho nyang lôn jak? Gét. Tapi deungon syarat. Peue syarat? Bék tanyong peue nyang lôn peubuet, bék tanyong-tanyong. Gata tugaih kalon mantong, bék tanyong-tanyong. Siap. Beudôh geucok Nabi Musa geupeuék ju bot, Teungku. Watée keuneuk lingkeue laôt, sab na ék bot. Rupanya na bot saboh lagak keudeh. Trok bak teungoh laôt, geubeudôh Nabi Khidir, geucok baci, geucok palée basa tanyoe, meugeupok teuk bot nyan, trong, trong, geupéh kaca-kaca, prang. Geuseuôt lé Nabi Khidir, "Engkau peugah bék tanyong-tanyong." Oh, cop sama keulayi, hana sie tanyong ka. Hana kutanyong lé. Ah, maka ka lôn peugah bék tanyong. Nyoe meunyoe katanyong lom ka eu beuh. Gét. Rupanya lingkeue keudeh troh, keudeh beuladeh, meunyoe basa tanyoe keudeh dari hinoe Malaysia keudeh. Trok u gampông nyan. Gampông nyan cukôp sombong-sombong ureuëng. Meusidroe ureuëng hana soe pakat jieb ié meunyoe basa tanyoe. Hék meuwét-wét ka deuk dreuk treuk geurah. Hana soe meupeutaba ié meubacut. Rupanya geukalon teuk saboh rumoh ka singét rumoh. Geubeudôh Nabi Khidir geupakat Nabi Musa, "Beuyak tapeugöt rumoh nyan." Beudôh jak peugöt rumoh nyan ngon gét keudeh peugöt rumoh. Geutanyong lom lé Nabi Musa, "Hai Khidir, keupeue jak peugöt rumoh gob nyoe? Ureuëng gampông nyoe geutak sombong-sombong, meutanyoe ka padum uroe inoe deuk teuh meusaboh teugok ié hana soe peutaba, ka jak peugöt rumoh gob." "Hai, kan ka lôn kupeugah bék tanyong-tanyong." Oh, nyoe cop sama keulayi hana sie tanyong ka. Sabé cop-cop. Nyoe sigoe teuk katanyong kapreh beuh, hana kuba. Rupanya bak duek-duek, duek-duek bak saboh uroe lewat aneuëk miet saboh. Geuhôi lé Nabi Khidir, "Nyak, keunoe jak nyak." Ijak aneuëk nyan, geuteumeung lé Nabi Khidir, geumat bak takue geuceukak. Geuceukak meulawat-lawat maté aneuëk manyak nyan. Geukrieb Nabi Musa ubé raya. Geukheun lé Nabi Musa, "Khidir, keupeue kajak ceukak aneuëk miet, aneuëk miet nyan hana desya, keupeue kajak poh aneuëk miet?" Geuseuôt Nabi Khidir, "Kan ka kupeugah, bék tanyong-tanyong." Oh, cop, hana cop-cop lé, ka abéh masa. Ka lhée goe. Meugeujelaskan di Nabi Khidir, "Hai, na kateukan bot jih kupuanco, nyoe ka kupeujeulaih mandum. Kupuanco bot, kupohok kaca-kaca, na kateukan hana. Na ka-eu bot gob lewat saboh sampéng nyan watée nyan. Nah, nyan bot, nyan bot peurampok. Ineuk rampok bot, meunyoe gét bot nyoe, gét bot tanyoe eu-eu ék nyoe, irampok dan ureuëng-ureuëng ipoh maté dalam. Maka watée kupuanco nyan, watée lewat awaknyan, bah i-eu bot nyan, oh, jeuneula ka anco, bintéh ka teulheueh. Maka nyan ka hana roh irampok ilewat laju. Ka seulamat geutanyoe nyang peurtama, untuk tapeuseulamat ureuëng-ureuëng lam bot." Teugleng nafah Nabi Musa, ka. Nyang keudua, pakon rumoh nyoe ureuëng gampông nyoe hana improvement tanyoe? Pakon tajak peugöt rumoh nyoe? Nyoe keuh rumoh aneuëk yatim. Ureuëng gampông nyoe jimeukan geutanyoe aneuëk yatim hana ipeurumeuen, maka tajak peugöt rumoh aneuëk yatim nyoe. Oh, kuceukak aneuëk nyoe, nyoe aneuëk nyoe, nyoe meunyoe rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Maka manyak kon ju kuceukak leubeh gét maté yoh manyak daripada rayeuk jih leubeh paléh jih daripada Fir'aun. Nyan barô teugleng nafah Nabi Musa. Nyan buet Nabi neukalon. Nyan meunyoe ta-eu seucara syariat, salah. Ku hai ceukak aneuëk miet ka salah meunurot syariat. Tapi nyoe keuh iéleumé nyang geubri lé Allah. Maka ulama nyan lagée nyan, Teungku. Maka ulama lagée nyan. Na iéleumé bak ulama nyang hana troh pham geutanyoe. Bak ta-eu tanyoe nyang peubuet ulama-ulama keunan kam ramah ulama ikem nyoe nyang ulama hana kuseutôt lé. Soe cakap seutôt? Taeun. Jak aju. Nyan kon ulama bak kée. Ulama donya, ulama donya, ulama akhirat pat. Ka lôb lam kubu keudeh ka seutôt. Hana muphom. Maka ulama nyoe aneh mi eu. Haba ulama nyoe hana ék tanilai lé tanyoe. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, takeumbali keupada ceurita bunoe. Ya. Jadi neukalon, bersyukur geutanyoe deungon babah alhamdulillah. Tapi uroe nyoe tanyoe hana pandai bersyukur. Peue makna bersyukur nyan? Berterima kasih. Terima kasih. Neukheun lé Allah Taala bunoe, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe ka tu'oh syukur, kutamah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi geupeugah lé Nabi, nyan kheun Nabi, peue neukheun lé Nabi, "Man lam yashkuril qalil, lam yashkuril katsir. Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Ureuëng meunyoe hana jitu'oh terima kasih nyang niet, nyang niet hana jitu'oh terima kasih, nyang le leubeh lom. Ureuëng hana jitu'oh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya. Jadi dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Peue ta Al-Maidah? Maidah itu hidangan. Rupanya di masa Nabi Musa na kaum saboh, kaum Hawariyun namanya. Kaum Hawariyun. Bak saboh uroe ibeudôh kaum Hawariyun nyan ijak bak Nabi Musa. Ikheun bak Nabi Musa, "Musa, ada apa?" "Musa, tolonglah berdoa kepada Tuhan. Droeneuh ka ureuëng geutueng doa, Tuhan. Neumeudoa bak Tuhan, beugeupeutrön makanan keu kamoe dari langét. Andai kata Tuhan memberikan makanan kepada kami dari langit, meunyoe geupeutrön makanan, kamoe nyoe meutamah taat, Musa." Sabab hana payah lé pike keu makanan. Hana payah lé tajak u laôt, nyoe basa tanyoe, hana payah tajak u blang, makanan ka na, tinggai taibadat sagai. Nyan ipeugah bak Nabi Musa. Sehingga Nabi Musa pun bak watée nyan geuyue meudoa, geubeudôh Nabi Musa meudoa teuh bak Tuhan. Apa doa Nabi Musa? Ya, meunyoe tadeungoe doa nyoe, lôn sendiri, droeneuh hom beda kan? Lôn sendiri sang-sang tée lôn neuk baca doa nyoe sigoe-goe, han lôn jeuet kheun ku. Meuhia lôn tée lôn ingat nyan. Peue ta doa Nabi Musa? Nyan, geumeudoa Nabi Musa. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا, wahai Tuhan kami, أنزل علينا, turunkan kepada kami, مائدة من السماء, hidangan, ya Allah, dari langit, تكون لنا عيدا لأولنا. Hidangan itu menjadi hari kebahagiaan kepada kami. Beujeuet keu uroe raya kepada kamoe. لأولنا وآخرنا, awal dan akhir kami. Kami dan anak-anak cucu kami, ya Allah. وارزقنا, neubi keu kamoe rezeki, ya Allah. وأنت خير الرازقين, Engkau, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Watée lheueh geumeudoa meunan, spontan geujaweueb lé Allah. Geujaweueb lé Allah. Peue ta geukheun lé Allah, "إني منزلها عليكم." Musa, Aku akan turunkan kepada kalian, kepada kamu semua. Peue ta nyang ilakée lé awaknyan, siap akan Kuturunkan. Tapi, "فمن يكفر بعد منكم." Siapa yang kufur setelah Kuberikan, "فإني أعذبها عذابا." Aku akan azab dia satu azab. "لا أعذبه أحدا من العالمين." Akan Kuturunkan satu azab yang belum pernah Kuturunkan di dalam alam ini, kata Allah. Nyan ancaman Tuhan. "فمن يكفر," meunyoe kufur, meunyoe hana tu'oh syukur, nyan Kupeutreun azeub, kheun Allah. Saboh azeub nyang hantom ikalon lé awaknyan. Watée Nabi Musa geuceurita nyoe keupada kaum Hawariyun nyoe, geupeugah lé Nabi Musa, "Hai, Allah akan menurunkan apa yang kalian minta. Tapi ingat, bila kalian tidak pandai bersyukur, bila ada yang kufur di antara kalian, Allah akan menurunkan azab. Satu azab yang belum pernah kita lihat. Bagaimana pendapat kalian? Kiban?" Na nyang seuôt lam kawan, "Musa, ka keuh bék jadeh. Bék lé keudeh Musa meunyoe lagée-lagée nyan, yo teusingoh hana syukur tanyoe." Tapi le that ureuëng geuseuôt lam kawan nyan. "Ka lakée ju keudeh Musa, eu." Nyan dudoe tapike eunteuk. Nyan dikalon. Saban lagée tanyoe kan? Saban lagée tanyoe tameulakée, "Ya Allah, beumeurdeka, ya Allah, beumeurdeka." Meusi teukeudi tapeugah. Meusi meurdeka singoh leubeh hanco tanyoe paki. Leubeh hanco. Lagée tanyoe uroe nyoe kan salah lakée. Itanyoe talakée bak Allah, "Ya Allah, neubi Aceh nyoe beumaju, ya Allah, beumaju." Ya, itanyoe peunteng beumaju. Ya, igob kon maju ilakée, beumakmu. Nyan beda, Teungku. Pat beda maju ngon makmu? Ci neukalon Brunei Darussalam, Teungku. Brunei Darussalam minyeuk ubé ôk sagai. Ubé ôk minyeuk awak Brunei Darussalam. Tapi nanggroe jih makmu geubi lé Allah. Lam laôt, teuta-eu lam binéh ié binéh nyan dipeugét rumoh-rumoh lé raja mandum ureuëng aman, hana deuk, hantom pernah demo di Brunei Darussalam. Hantom pernah karu Brunei Darussalam. Ureuëng meunyoe geujak u kantô basa tanyoe siap, pakaian adat awak Brunei Darussalam na neueu, Teungku, pakai luweue panyang gaya aura Aceh jameun, pakai ija krong gantung meunan, pinggang ija krong baték meunan. Ija krông sungkét nyan, nyan ban awaknyan. Kok göt ju. Ureueng inong Brunei Darussalam lagak-lagak pakai meujilbab mandum, maka hana karu nanggroe gob. I gob makmu ilakèe, tanyoe Aceh beumaju, awai maju ngon makmu. Teuh taeu aneuk gadih meurumpok bak jalan, teuh taeu pakaian, teuh keunong taih tijik ngon silop, cingklot, tapike yah ina Pajero Sport di rumoh, ban tajak cit geureupoh manok karak reubah di rumoh. Meutaeu pakaian, teuh taeu bak TikTok sang-sang, "Uma ya Allah, teungku kok kaya raya," ban tajak u rumoh, la ilaha illallah, rumoh karak reubah. Ali nyan teuh tajak lorong rumoh jih, payah taék RBT bui sigoe teuk. Han troh moto keunan u rumoh jih, teuh taeu jih sang-sang cit artis, rupanya awai maju tanyoe. Maka watèe maju maksiet. Ureueng susah-susah, ci neueu uroe nyan kafe-kafe teudong bak binéh laôt rata ban saboh nyan jeuet keu teumpat wisata, baroesa itreun angén nyang keu teumpat wisata nyan meudui sampôh. Pakon? Maksiet. Nyan, i tanyoe gadôh talakèe beumaju. I gob ilakèe beumakmu. Makmu teunang udép, peue nyang icok na. I tanyoe kon hi lagèe artis, teuh woe rumoh beulacan tapajoh. Nya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keunan ureueng kheun meunan. Watèe nyan geukheun lé ureueng, "Musa, lakèe ju keudeh," dudoe tapike. Rupanya ka keuh, "Ya Allah, neupeutreun ya Allah." Allah neukheun, "Ci puasa lé 40 uroe." 40 uroe puasa. Óh lheueh puasa 40 uroe, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Yue teubiet awaknyan bak lapangan keudeh." Beudôh jak bak lapangan mandum, dong teuh bak lapangan. Rupanya kalon teuh u langét. Na teuh awan itam meutamon meunan awan nyan. Rupanya awan nyan itreun bacut-bacut, bacut-bacut. Watèe ka miyueb, rupanya ka trang. Rupanya meja teungku itreun i langét. Meja. Nyang aneh, meja nyan peunoh makanan mandum. Meulungkop meunoe meja. Balek, aki keudeh u ateueh u langét, nyoe meja keunoe u yup ngon makanan. Dan hana roh nyang aneh. Hana roh. Rupanya watèe ka miyueb laju-laju, meunyoe basa tanyoe ka éh bak u, teungku barô balek, bacut-bacut meja sab balek. Meuteudong teuk bak lapangan, meuatô mubaréh meuatô. Ureueng that jai ka, meuyak dong teuk bak binéh meja mandum. Neukheun lé Nabi Musa, "Soe nyang leubeh saleh lam kawan gata, nyang leubeh taat, silakan pertama kali membuka makanan." Beudôh jak ju ureueng keunan. Meusidroe hana soe jeuet buka. Jak peugah lé ureueng, "Musa, nyang leubeh saleh gata, Musa. Maka andalah yang lebih berhak untuk membuka pertama kali." Neubeudôh Nabi Musa neumat bak tutôp sangè, "Bismillahi khairur raziqin." Dengan nama-Mu, ya Allah, sebaik-baik pemberi rizki. Nyan doa buka sangè. Nyan droeneuh mi, teuh neubuka-buka sangè, doa nyan neukheun. Tapi beusangè droe teuh, bèk sangè gob. Ah, nyan doa pembuka rezeki. Bismillah ya khairur raziqin. Siap geubuka lé Nabi Musa. Geukheun Nabi Musa, "Silakan makan." Pajoh doa nyan makanan dari syurga. Rupanya i ateueh meja nyan eungkot ubé-bé raya, teungku, pajoh makanan syurga. Nyang aneh, lheueh pajoh makanan nyan, ureueng itam rot keu putéh. Nyang sakét ka abéh puléh. Nyang mata hana deuh ka trang. Nyang punyueng kle ka deuh. Ureueng peunyakét-peunyakét ka abéh puléh. Rupanya makanan syurga, teungku, puléh ureueng. Dua uroe sigoe geukirém sabé lé Allah, beudôh awaknyan jak pajoh lé lom. Ureueng kok tari-tari ka. Nyan rupanya. Ka keuh jak pajoh dua uroe sigoe, jak lé bak lapangan dua uroe sigoe. Watèe ka seuréng-seuréng lagèe nyan, na ureueng lam kawan Musa, "Musa, eu! Ata tasak sabé goe. Hai tangkho lagèe nyoe." Ha, na bahasa teubiet nyoe bahasa nyoe. "Hai tangkho lé Musa, eu, gadôh that-that thot." Rupanya awaknyan tidak pandai, ban iteubiet su lam kawan lagèe nyan. Rupanya Allah geukheun bak Nabi Musa, "Nyang ka mulai beuh, ka mulai kan? Ka. Nyoe keuh janji Tuhan, 'Faman yakfur ba'du minkum,' siapa yang kufur setelah ini, 'fa inni u'adzibuha azaban.'" Rupanya dudoe teungku meugadôh teuk makanan nyan, hana treun lé ju. Hana treun lé sama sekali. Ipike lé awaknyan éh nan mantong. Rupanya umat Nabi Musa nyan geupeugah keu bui mandum Tuhan. Mandum jeuet keu bui teungku. Nyang hana jeuet keu bui, engkeu Nabi Musa. Laén bui mandum-mandum. Teugeue Nabi Musa lakée meu'ah, lorong, lorong bui. Geuchik, geuchik bui. Teungku Imum, bui. Dusun, bui. Teungku, bui. Teungku-teungku, bui. Nyoe meusigoe keunong mandum bak geuchik. Ha, bèk tantang teuk kheun keu geuchik mantong kon. Hana kheun keu mandum, mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet, nyang keu Nabi Musa. Na nyang seujarah, na nyang peugah 40 uroe awaknyan dalam keuadaan jeuet keu bui. Na nyang peugah 40 thon jeuet keu bui nyan. Dudoe geupeumaté lé Allah, mandum ju maté, maté mandum awaknyan. Ya. Tapi na saboh seujarah nyang peugah dudoe geumeudoa Nabi Musa geupeuudeb keulayi lé Allah. Ya, geupeuudeb keulayi. Tapi na geupeumaté mandum lé Allah. Meunyoe meunan ci neukalon puta bala geubri Tuhan. Nyang peurtama, nikmat syeuruga bunoe han tu'oh syukur geucabot lé Allah. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui. Nyang keulhèe, geupeumaté dalam keuadaan hina. Ha, neukalon. Meunyoe meunan nyoe keuh nan lhèe boh bala nyoe geupeutreun lé Allah keu geutanyoe ureueng Aceh. Nikmat geucabot. Ya Aceh nyoe puta nyang hana. Brunei Darussalam minyeuk sagai na. Itanyoe meuh na di Aceh. Seumén na di Aceh. Minyeuk na di Aceh. Minyeuk pat nyang hana di Aceh. Empat peureulak ibu ateueh keudeh di pui keu Rantau Panyang peureulak wateueh. Ka minyeuk mandum-mandum. Minyeuk. Empat bak tanyoe ya lu canang ka jimeu minyeuk cit, minyeuk. Bak daerah lôn ipat rantau ka jameun ka minyeuk, minyeuk. Alèh nyan i Lhokseumawe, minyeuk lom. I daerah ho Aceh Utara, wateueh, minyeuk ban saboh nyan minyeuk, minyeuk mandum-mandum. Tapi malam barosa hék lôn woe teungku meusapat hana minyeuk solar. Hana minyeuk. Dari Sigli lôn woe rata galon hana minyeuk, minyeuk, minyeuk. Ho nyang tajak hana solar. Ituléh solar dalam perjalanan, dalam perjalanan. Sedangkan lôn lam perjalanan hana meurumpok ngon solar. Nyang na meurumpok ngon ujeuen teukai. Ho ka beungoh barô nyang pat di Alu Dua nyang bak galon nyan. Nyang inan barô na minyeuk. Ka trok rumoh barô na minyeuk. Nyan nanggroe kaya minyeuk. Minyeuk kok kaya tanyoe Aceh, minyeuk hana. Gas tanyoe Aceh, ban saboh nyan teuma gas. I ateueh Kuta Binjai pat, geutak raya gas ka uroe nyoe, leubeh bak Lhokseumawe. Ci jak, nyang daerah Alue Mirah teungku tajak uroe nyoe, lagèe tajak u Lhokseumawe lam uteuen nyan ka. Lampu meujuta ipasang mirah hu lampu dum, kok lagak gas. Tapi ureueng mantong tijik-tijik tabong gas dum hana gas. Nya kan? Nya, ni. Pabrik semen na di Lhoknga tanyoe. Tapi tanyoe semen, semen gob tapakèk. Semen merah putih payah pakèk. Hana semen droe. Meuh tanyoe i Aceh. Uroe nyoe i Peuleumah nyang bak-bak HP lôn kalon na lam pat lam krueng peudada ka iteumeung meuh lom. Geutajai meuh mi eu. Meuh mandum-mandum. Pat meunyoe taék dari Geumpang keudeh taneuk jak u Aceh Barat Meulaboh, cit gampông-gampông nan Sungai Mas. Mas mandum. Tapi tapareksa mas Pario i dalam. Mas Joko inan. Tanyoe hana sapeue pih. Nyang gura di ureueng Aceh, hana muda-muda nyoe ka jameun ka hawai neuk meukawen. Hana bloe ngon bloe meuh. Nyan neukalon. Ka keu tena pleng, bloe paket. Teugan skater nyan takai. Preh-preh na seudeukah inan. Nyan seudeukah itu meubaplueng lé Cina limpap, ya. Ha, ni, geutanyoe ureueng Aceh. Dumpeue na tanyoe Aceh. Uteuen luwah tanyoe. Tapi kayèe kok payah bak tamita uroe nyoe. Nyan, ni kan. Dumpeue ju laôt na tanyoe, laôt na. Dumpeue leungkap beupeue Tuhan. Meuh na tanyoe, minyeuk na, batu bara na, ka dumpeue-dumpeue na. Tapi tanyoe udép susah. Nyang peurtama, nikmat geucabot lé Tuhan. Nyang keudua, geupeuhina lé Tuhan. Ureueng Aceh, ureueng jih ba lagu lé aneuk Aceh. Paléh-paléh uleuk beunteung, bak meukaleueng han jilangga. Paléh-paléh akai ureueng, han jijeuet kheun keu ulama. Ureueng jih, paléh ureueng awai han geujeuet kheun keu ulama. Ureueng nyoe payah tabalek lagu. Cukôp meutreuk akai ureueng, bak jijeuet kheun keu ulama. Nyan leubeh meutreuk, ka gob uleuk beunteung ju. Uleuk beunteung bak meukaleueng, hai langga jih, meukaleueng gisa ureueng laén. Ha, ureueng laén nyoe hana ulama na ju. Teunak ulama ju, peue nyang geurot ju ulama. Peue ulama lagèe nyan. Nyoe bak kèe, geutak ramé. Ureueng protes Abu Mudi kok ramé. Bak HP. Meunyoe jak nyang meurumpok Abu Mudi, meumaté ma nyang jeuet. Soe nyang ka jeuet? Nyang protes-protes Abu Mudi, soe jeuet? Malam nyoe, ngat kuba kah u Samalanga. Keuneuk eu sigoe, dik na beuhe keu meurumpok Abu Mudi. Punggong, keu meunyoe bak HP nyan Abu Mudi, saya pendapat. Laôt lagèe ni. Manan Blang Jruen, Abu Manan Blang Jruen, na ureuëng peugah keu Abu Manan ikheun, hana beutôi Abu Manan. Abu Manan hana beutôi. Kan hana beutôi ulée kah meukeuratan. Aci ka duek ka beuet sigoe ngon Abu Manan, keuneuk eu sigoe ka debat Abu Manan, beugeubeuet jaroe Abu Manan, beugeubeuet jaroe meunoe, ka lôn angkat saleuet keu Abu Manan. Nyan barô kuakui, ilôn Abu Manan lapan goe kucom batot, kah 120 goe lam punggong kucom. Meunyoe ék ka dawa Abu Manan, ci sigoe. Ka pukiak punggong, kecom lam punggong kah. Beutalo Abu Manan. Nyoe, ilôn lôn ikot beuet Abu Manan kan hinoe mantong, ban saboh nyan kuikot beuet Abu Manan. Barô saja hipa éh. Cina bak TikTok na ipeu éh nyang na deuh lôn na kawan. Lôn ikot Abu Manan, imatang lumpang dua deh. Sira lôn jak dakwah lôn peuwiôh beungoh lôn plueng lôn jak seutôt Abu Manan. Ka hék kuikot-ikot beuet ngon Abu Manan. Teugeusura tauhid Abu Manan. Lagée tajieb kupi ngon solar teungku hana toe. Meutadeungoe karab hanjeuet teuh. Peue lom taneuk dakwah tauhid Abu Manan. Kan lôn mantong bangai pimpinan dayah dum beuet-beuet. Lôn ikot sajan pimpinan dayah, lôn eu pimpinan dayah nyang nyan geuduek. Abéh Abu Manan seumeubeuet meusikrek aneuk teumanyong. Aman, mana ureuëng komen Abu Manan peugah nyan, punggong geuh. Nyan, ulama nyang ka reutak geutanyoe nyan. Itanyoe kadang meutadeungoe hana tateu'oh tagot nyan peugah. Ka peugah salah. Abu Paya Pasi, na ureuëng kheun keu Abu Paya Pasi uroe jih bak komen ikheun. Abu Paya Pasi, rumoh geuh lagée agen sabu-sabu. Ubé raya rumoh. Gobnyan mangat geuh, aneuk murit geuh ateueh-ateueh haleue teungeut. Oh, wahai bangai hai. Abu Paya Pasi meuseujid lam rumoh geuh. Ci neueu rumoh Abu Paya Pasi. Ubé raya rumoh geuh. Nyan lam rumoh geuh nyan na meuseujid di dalam. Igat nyan meuseujid lam rumoh. Ikah meurumoh kah hana di sampéng meuseujid. Dan u meuseujid pih hantom kajak. Hantom kajak u meuseujid pih. Le rumoh geuto kadang-kadang meuseujid, u meuseujid hantom kajak. Abu rumoh-rumoh meuseujid-meuseujid lam rumoh geuh. Hinan geupeugah lé Abu jameun, puta geupeugah. Ilôn teuingat lôn, seubab meunoe Teungku, ngon mi Paya Pasi almarhum awai, mi kan jeuet mayang-mayang ngon lôn. Nyoe, hai kon mayang meudeh Teungku, hai mayang peugah sampoe na pernah watée lôn jak u haji jak intat lé mi geujok seudeukah keu lôn. Ah, biasa gob kon ku mi jok seudeukah nyoe balek, gobnyan jok keu lôn nyoe neubloe es krim ya Arab. Ya, geupeugah bak lôn, es krim geubloe. Jadi sampoe peugah-peugah ceurita-ceurita bak duek geukheun lé Umi Paya Pasi. Abu geupeugah, ya, tée tapeugöt rumoh, bék lagée taduek lam jrat. Bék taduek lam kubu tée tapeugöt rumoh. Tanyong kiban muphom mi, geupeugah, meunoe, tée taduek lam kubu kon sidroe teuh saboh kubu sidroe teuh, keu nyoe lam kubu. Ah, bék meunan, kiban cit, peugöt beulagée rumoh. Keupeue? Beuramé ureuëng duek lam rumoh tanyoe. Nyan bék lagée lam kubu. Nyan neukalon teuk rumoh Abu Paya Pasi. Ubena ulama-ulama muzakarah, troh ulama-ulama laén, mandum ulama troh u rumoh geuhnyan. Nyan rumoh beureukat. Itanyoe lheueh tapeugöt rumoh meugeuchik, hantom geujak u rumoh geutanyoe. Nyang na cit pancuri sabe-sabe trok. Gadôh nyoe, gadôh jih meutateunak teuh ulama teuh. Peue salah ulama teuh? Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng tidak pandai bersyukur. Jadi, neukheun lé Nabi, manusia yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pandai berterima kasih kepada Allah. Ci neukalon uroe nyoe berterima kasih kepada manusia. Neubeudôh neuék RBT, watée neuék RBT, ya intat droeneuh trok u rumoh. Neukheun bak RBT, "Bang, padum péng, Bang?" Jaweueb lé ureuëng RBT, "10.000, Kak." Atawa "10.000, Bang." Neucok péng 10.000 neujok. Nyang kon hak RBT kan? Ongkoh kan? Ah, lheueh neujok péng habéh seuleusai. Tapi apa salahnya bak babah neukheun sikrek, "Terima kasih, Bang beuh, neupeuidin, Bang beuh." Nya, nyan bersyukur. Bersyukur. Neueu artis watée itanyong lé gob, "Kapan ini albumnya dirilis atau kapan albumnya dibuat?" Ijaweueb lé artis, "Insya Allah bulan depan." Insya Allah. Ya, nu. Nyang artis itu mungkin, "Insya Allah lagu ini akan dikeluarkan bulan depan atau filem ini akan ditayangkan di bulan depan." Insya Allah. Itanyong ureuëng Aceh, itanyong gob, "Pajan tajak singoh bak ureuëng sakét?" Leubu cok uroe beuh. Adak meudeh kan takheun, "Insya Allah, leuho tajak." Nyoe kan, leubu cok uroe tajak beuh, cit keumpeuen nyang na tinggai teuh. Nyan tidak pandai berterima kasih. Apa terima kasih seorang anak terhadap ayahnya? Uroe nyoe tanyoe sabe-sabe bak-bak pidato geupeugah, "Hai, al-jannatu tahta aqdamil ummahat, syurga di bawah telapak kaki ibu." Kan sabe-sabe ureuëng peugah nyan kan? Yup tapak aki ma keuh. Hai aneuk meutuwah, ikah syurga keuh yup tapak aki ma keuh, tapi gunci yup tapak aki yah keuh, beukateupeue. Meunyoe ka teumeung syurga hana na gunci kiban ka lhôb. Syurga yup tapak aki yah keuh. Idroeneuh ureuëng inong 9 buleuen aneuk lam kandongan droeneuh, idroeneuh 9 buleuen neumumé, tapi kamoe ureuëng agam kon 9 thon, 19 thon meubi bu aneuk miet. Kadang 20 thon, kadang sampai tuha kamoe bi bu aneuk. Nyan ban kamoe agam. Na aneuk inong lheueh teupeukawen bak tapike ka gleh hana payah tabi bu. Rupanya ka peuet boh aneuk imeucre ngon lakoe. Rupanya watée iwoe keunoe, aneuk-aneuk ipuwoe lam bak ayah ai. Man takheun peue ka peujeuet kawoe keunoe, hai, ah. Ilôn hai kulé gobnyan, ayah, di malam geupo, ku hana tajan kulé, ayah. Teuma kiban, teuma han ka gita lé, hai kulé, ayah. Maneuk geumpa awak nyoe ka kupuwoe keunoe ka keupap ku geuh. Ijak sidroe peuet ipuwoe, itanyoe i rumoh ipat nam 12 ka meutamah. Itanyoe yah sidroe 12 droe tabi bu ipat éh. Saboh hai éh sidalam. Ci neu-eu kamoe agam bak mita nyan, nyan tapeubi bu jih. Nyan, kadang-kadang sampai rayeuk itabi bu, idroeneuh 9 buleuen neukandong, abéh urusan kamoe agam. Ci neu-eu ayah, ayah, meukat kacang jagong. Pih geumeudoa, "Ya Allah, bék keu lé, bék gét that dakwah, ya Allah." Awak nyoe lalée deungoe dakwah nyan bloe-bloe jagong. Hai ladôm, pane na mandum droeneuh. Keu that na meuramah tadeungoe dakwah Teungku Wahid beuklam, meusidroe hana ibeudôh. Kée, hana lagot, meusaboh mok hana lagot kacang, ka awak kacang lom. Nyan eu kamoe agam. Udeb kamoe agam mingkon, sini kalon. Udeb kamoe agam. Nyoe ka seuréng lôn peugah, nyoe lôn peugah sabe nyoe. Udeb kamoe agam lagée kartu ATM. Na taneuk kartu ATM? Tacok kartu ATM, tajak bak meusén ATM, bak galon keunan iteugét ATM bersama macam. Taculok teuh kartu keunan, na teumpat culok, pluk taculok. Iteubiet inan. Ah, masukkan kode PIN anda. Peulop kode PIN, tap teugét. Pilih bahasa. Pilih bahasa. Plak iteubiet. Padum peureulée péng? 50 ribée. Teugét 50, 50 iteubiet. Teugét 100, 100 iteubiet. Teugét 500, 500 iteubiet, teugét 1 juta, 1 juta iteubiet. Meunyoe saldo tok 1 juta dalam, tuap lé teugét 1 juta. Nyan na peue teugét lé ngon. Bék lom mantong teugét lom. Masukkan lé kartu siap, masukkan kode PIN. Saldo anda kosong. Neuteugét-teugét ju sabe. Nyan kon cara ayah nyan. Péng kok jai dalam hai bi ngon. Hai bi. Nyang salah-salah meunyoe ureuëng tateugét sabe-sabe, meunyoe basa tanyoe ikheun neuteubiet keu droeneuh, pukul peuteubiet lôn. Saldo ka meunipis, hana peue teuga lé, ka jeuet teubiet juet. Ya meunan. Kamoe agam nyang keu lagée nyan udeb. Meuteumeung péng 500 ribée keureuja, jak pok sawét 500 meurumpok péng uroe nyoe. Ha, cok bajée-bajée lhak teuh bahu. Yuk-yuk abah lom. Udah woe ju hai bajée ka teuh bahu, 500 meurumpok. Ha, bak tapike bangga teuh ngon 500 ribée. Trok bak pintoe rumoh, beungoh, ban beungoh trok tawoe. Iteugét ju kode PIN lé aneuk nyang SD. Ayah, 5 ribée. Dua, 10. Meunyoe seumpat lhée, 15. Iteubiet nyang SMP, ayah, hana jajan lom, ayah. Ijih 15. Ah, ipat ka 15, ka 30. Saldo ka kureueng aju-aju. Iteubiet nyang SMA, 30. Iteubiet aneuk ineuk jak bak dayah, "Ayah, baju ri payah bloe laén, ayah, atau nyang nah ka ék, ayah. Alèh nyan kitab nyoe, ayah, peuna nyoe, ayah, Dusuki saboh, ayah, kitab-kitab tauhid nyoe pulen, ayah." Padum péng aneuk, 150, 200, ayah. Ka 200. Ipat bunoe ka jih, ka tinggai péng 200 teuk. Ka meunipis saldo. Ka tamong dalam, iteugét kode PIN lé ma nyan nyang cukôp sakét, soh saldo. Nyang kode rahasia bak ma, ideh kode PIN. Anco kartu ukuran. Ilôn skincare hana lé. Skincare 80 ribée, gincu gohlom na. Beudak pih ka abéh, bajée dalam ka, bajée kutang ka anco. Man peutanyong kartu ATM nyan hôi jak, keurak jendela payah iteubiet. Itamong rot pintoe. Reuloh meusén, reuloh. Iblokir lumbôi. Enteuk malam taduek teuba keudè, siap, taneuk piep rukok, jaroe payah culok lam babah. Paleng-paleng cukèh ngon tiga takok ibak. Itanyong hai barô abah lé na péng, engkeu nomor kode PIN iblokir beuklam. Nyan udeb kamoe agam. Maka aneuk beutingat keu jasa ayah aneuk. Berterima kasih terhadap ayah. Beutingat keu ayah aneuk, hék that. Ikah bak dayah. Kah ka duek bak dayah tinggai ka telepon lé ayah. Neukirém péng ayah. Nyoe keuneuk mulod i dayah ayah. Teungku geulakée péng ayah 50 ribée keu mulod ayah. Lôn pih hana bajée lé ayah, sikat igoe tan ayah. Gét ka saba aneuk meudua uroe teuk. Aleuh nyan ka itelepon, nyoe na meudua boh bak dayah, bak dayah jih pih ka telepon ayah. Ilôn ija andok hana lé ayah. Bajée jubah hana, geuyue sôk bajée jubah. Ka saba aneuk meutuwah. Mita péng kirém keudeh jih deh bak dayah lagée manok potong udeb, ipajoh itoh ék sagai. Jih lagée manok potong, itanyoe yah lagée keubeue nok. Abéh glé tarak bak tapike keu jih. Abéh lam glé gob, pat nyang na kayée gob tacunggok keuneuk plah sibak. Ya kan? Nyan eu kamoe, kamoe agam, hék that maka aneuk berterima kasih. Droeneuh ureueng inong bersyukur, terima kasih kepada lakoe. Ni that-that ureueng inong nyang pandai berterima kasih kepada lakoe. Neu-eu lakoe, neumie-eu, berterima kasih. Droeneuh neumeukawen ngon ureueng agam umu 20 thon. Nyang mulai phon lahé neuh sampoe umu 20, soe bi bu droeneuh? Ma ngon yah nyang bi bu nyoe kan? Umu 20 thon. Uroe nyoe umu 50 ka neumeukawen ngon lakoe nyan 30 thon soe bi bu lakoe. Kadang na nyang umu 60, 40 thon ka geubi bu lakoe dan kon óh nan jatah. Sampoe maté kadang meunyoe hana neumeucre. Sampoe maté geubi bu, alah maté han jeuet lé neuhah babah. Hana keu geubi bu lé. Plak maté ka piôh? Hana lé ka peuhék kée? Ka preh sinujoh teuk lom sigoe teuk, lheueh nyan goodbye, selamat tinggal. Ha, nyan sang ka meuhi kuteumeung tarék nafah keu lakoe. Ya kan? Ya, neukalon. Ci neukalon terima kasih kepada lakoe. Maka droeneuh mie-eu, hai, nan deungoe leubeh oh teuk nyoe ata ka jula. Teuneuk-éh malam bék awai that neuéh. Beuteulat droe neuéh ngon lakoe. Neupreh beuteungeut lakoe teuneuk-éh. Teuteungeut lakoe, neukalon ateueh lakoe. Peulom na asi lam rumoh. Jinoe ka na asi-asi, tinggai tapeudeb tham tateugoe remot, leupie meusab-sab lagée tinggai takée ngon. Watée ngon lakoe ka na asi, watée ngon ma ngon yah teuh uroe jih cit asée yup moh. Ya asée meutuwah nyan pih sampoe maneuk aneuk mina-mina. Ka lhée goe taplé-plé ié su'ong ka iang ang ing keunaloi gisa. Nyan eu jasa lakoe, barokon ngon asi, ngon asée uroe nyoe ka na asi. Watée uroe jih gohlom tameukawen, teuh tameukawen ngon lakoe nyan ka dua goe geuba umrah, geuba u tanoh suci. Watée ngon ma ngon yah teuh uroe jih bak u tanoh suci, mu tanoh anoe, tanoh mirah tong geuba. Tanoh mirah matang meusigoe tong leupah. Tapi ngon lakoe ka geuleupah u tanoh su, beutingat. Uroe nyoe taloe jaroe neuubé raya, droeneuh mangat bak neupeugah, "Bang, neu-eu taloe jaroe nyoe hana kong lé, Bang. Teumpat nyoe ka rab lipéh ré, Bang, tagantoe laén, Bang." Gét, insya Allah keu lakoe. Lusa tajak u Langsa, seunang keudeh até. Bang, taloe jaroe tamah, Bang. Taloe takue, Bang, neubloe laén. Taloe keuieng, Bang. Habéh nyan meunyoe na raseuki, Bang, Honda neugantoe laén Vario. Meunyoe na raseuki, Bang, beko neubloe saboh. Beko tayue bloe, i lakoe ka teusu leuboh. Maka teuteungeut lakoe, ci neukalon até lakoe. Neubèk neuéh awai that mi-eu. Ban neueu lakoe ka teungeut, ka meukuin, meunan peulom nyang itam geuh kan. Kulét geuh cukôp itam, bajèe hana keunong meukuin meunan. I babah geuh ka meurijô-rijô. Lagèe rusa ro lam areng na. Neuduek bak ulèe lakoe. Neugusok-gusok bak ulèe. Neubaca doa, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Oh Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh kamoe, lakoe kamoe, wa dzurriyyatina, aneuk-aneuk kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Neubi, ya Allah, beumangat até kukalon, ya Allah, Teungku, teuneuk teulakoe, ya Allah. Gara-gara nyoe cangkôi cap burông nyoe. Si gara-gara beko nyoe, ya Allah, Teungku. Nyang keu nyan tukang bi bu lôn, ya Allah. 30 thon ka lôn mantong aneuk miet, pat lapan ni. Man lapan aneuk miet lôn sikureueng, ya Allah, Teungku. Ya Allah, Teungku. Gak nyan tong na beko tuha nyoe. Ilôn tinggai kupeugah-peugah, sagai gak nyan, apre nyoe, tagi nyoe, baru keuteumong ék mangat, ya Allah. Nyang baroekon ideh bak neuheun, ya Allah, dan keuujeuen malam, angén malam. Rot geuh bak Abah Dakak ka dua goe, han lewat geuh, ya Allah, untông rot lam cro. Adak manang pasang cro malam nyan, ada teumpat meuyakueb keudeh Malaysia, keudeh iba. Oh Tuhan, neubi ya Allah meupanyang umu, geumeumuda, meusehat tuboh, ya Allah, Tuhanku, ya meunan. Ya. Hék, hai mi eu. Droeneuh ureueng inong hék, tapi 10 goe hék kamoe agam. Hék ureueng inong hana hék, pakon hék ureueng inong hana meupikiran. Hék kamoe agam meupikiran, singoh beungoh ho kujak, pat kumita, ini itu, pulan pulin. Ureueng inong ka nyan hék, puta kutagun singoh beungoh. Meunyoe na keutagun, hana puta kutagun. Tatanyong puta ka magun roh nyoe, hana neupuas sapeue-peue kutagun, selesai masalah. Tapi ureueng agam iputa ulèe hi, nyang keujak dak luroh ôk nyang botak le kamoe agam nyoe. Aci neu ureueng meulinggai, ya kan? Hinoe gampông nyoe, soe ramé ureueng inong janda ngon agam duda? Soe ramé? Ramé janda kan? Rata gampông ramé janda. Pakon ramé janda, artinya ramé ureueng agam meulinggai. Leubeh brat rayeuk keumungkinan maté ureueng agam ngon ureueng inong. Hana ureueng inong le seulamat geuh, maka janda ramé, duda jadi teungku. Si agam saja maté, maté bak seumike keudroe. Ureueng inong hék, hék ureueng inong buet-buet that kan. Buet that. Meusi meunoe contoh, rhah pingan. Ureueng inong kan buet-buet that kan. Nyang buet rhah pingan pajan habéh droeneuh? Nan tujan habéh? Kiamat. Le tara pingan habéh tara, tacok talat bak rak, tapinah ayat, meunan tajak gom ayat, nijak neumiet, icok lé glah, ijép ié, peuduek lé lom, ka lé kuto lom, icok lé pingan, ipajoh lé bu, ka lé tinggai lom, rhah lé lom, gom lé lom. Nyan sampai kiamat nyang buet lé droeneuh. Rhah ija ureueng inong, kan buet-buet that nyan. Rhah lé ija, dè lé singoh, rhah lé lom, ka kuto lé laén. Nyang keu nyan, anco ija nyan, bloe lé ija laén. Nyan sampai kiamat, nyan kontrak mati droeneuh. Sampôh broh ureueng inong, lheueh tasampôh na 5 minèt, ka ibeukuto lé lom, sampôh lé lom. Geunyoe mi kan? Nya. Tapi ka risiko hana rayeuk. Sidroe ureueng inong geuseumeurah, hap, geuseumeurah. Puta risiko. Meunyoe jameun, jak crông ié bak mon. Nya, geudong bak mon, geucrông ié, siap, bak geucrông mon jameun hana minjeng, meusi reuet blum reuet lam mon. Na risiko reuet lam mon jameun. Uroe nyoe pane lom. Sanio pakai. Teugon-teugon, tet, iteubiet aju ié, teuma na ureueng reuet lam sanio droeneuh. Hana kan? Hana. Risiko ureueng inong paleng-paleng geumosok, tutong ija, ban tutong ija, geumat ija, geuklik. Geudeh lakoe pakon. Pakon. Ija neuh lé. Gosok-gosok kok tutong bak kupeuduek ikab laju. Ka abéh hanco. Oh, pike puta lé. Droeneuh mangat, barô sigoe tasok ka tutong. Buka keu tatampai kon jeuet. Hai, kulong malée kusok bajée meutampai. Kusayang. Teubuka tabloe laén. Nyang barô seungab keu? Bloe laén nyan lakoe. Ma modal ureueng inong kan? Pép-pép dua krek ka abéh. Maka ubeut that modal droeneuh. Modal klik sagai. Geutagun bu angoh. Watée angoh lagée banyak geucok keunan, ban geu ka angoh ka mubée. Uma ya Allah, dan kuhai peulon apui di ai. Ida galoi bai nonton main HP keudroe. Ika lé bu ka angoh. Oke lakoe buka, ka jok kitek keudeh pakon. Nya mangat droeneuh pat breueh laén. Oh, ka keuh lah, tamita laén inoe. Beudôh lakoe teubiet, hana péng mutang nyang breueh geupuwoe. Nyang lakoe kan geumeususah payah jak mutang breueh-breueh geupuwoe. Modal droeneuh ureueng inong kan, pép-pép dua krek ka meugantoe laén. Nyan sagai modal. Maka risiko kamoe agam kok rayeuk. I kamoe payah meuseumike ulée meuputa ho kujak pat kukeureuja. Ureueng inong bék, teungoh geuseumampôh, siap geuseumampôh. Uma teungeut that, uma kok brat keunoe teungeut. Geuseumpom meunyampôh, geujak éh meusiteungoh jeuem, geubeudôh nyan geuseumpôh lom, abéh urusan. Teungoh geuseumeurah, keuneuk teungeut that, geuseumpom groh-groh, geubeudôh geujak éh meusiteungoh jeuem, dudoe geubeudôh geujak seumeurah lom, jeuet kan? I kamoe agam, buet ba Hiace seumalam. Moto Hiace nyan, L300. Iplueng 130 moto. Jeuet éh teungoh jeuem ateueh sitior. Siteungoh jeuem jeuet taéh. Peue siteungoh jeuem nyan? Siminét teungeut teuh plak teupet mata hup teupet. Paih lam seulawah bak tutu seuneupet, bak antu si Halimah. Sapai keu si Halimah keunoe jak aju bang, geutak trek ka kupreh neuh. Boh meujulang krueng nyan. Meusigoe ngon keunen inan. Ha, pluh teupet mata, plak, blom jaga lam kubu. Watèe jaga sigoe ka lam kubu, "Man rabbuka?" kheun malaikat. Nyang barô jaga, nyan jaroe meuraba-raba lom. Paih sampéng keunet saboh kubu dua. Kheun lé keunet, "Peue meuraba-raba, Bang?" "Rukok lôn bak kapeuduek." Jiseuôt lé keunet, "Peue rukok lom, Bang?" "Lam kubu bandua teuka geulék ku." Ha, lé resiko kamoe agam. U Teungku, ya, bak u, ya, neu bak u. Nyang miyueb-miyueb pane jak peupah, nyang manyang ke nyang peupah, ceuneuk, deh manyang bak u, keudeh neu, keudeh tanga. Ma lagèe nyan bak u peupah. Boh ni kala ni, mutacunggok u ateueh hanjeuet. Punoh boh. Geubeudôh lakoe teuh geuék keunan, beugeuneuh ék u ateueh hana pat geumumat, meulheueh teuh jaroe geuh. Watèe lheueh jaroe, meunyoe hana teuhah ceuntra payong, kan ceuntra peuntoe kubu cit ujong. Risiko, meujak u laôt kamoe agam, uroe-uroe malam i laôt. Nyang ureueng i laôt na nyang tatanyong uroe, hana geuteupeue lé uroe. Tanyong peue uroe, uroe nyoe, hom, peue uroe lé ka? Meunyoe na HP kalon bak HP, oh, uroe Minggu ko. Ladôm nyang hana HP, geuingat lom, uroe peue tateubiet nyoe, tajak peue uroe. Dan geuingat uroe jak, hana peue lé uroe. Padub uroe ka i laôt. Ha, barô meupeue uroe, uroe rab hana meupeue. Teuma ci neubayang teuh lam laôt nyan. Laôt nyan na lagèe darat. Taék moto sakét iek, sakét èk, jeuet takheun bak supir, "Bang, neupeudong bak meuseujid siat. Bang, neupeudong bak galon siat." Pakon? "Sakét èk ku, Bang." Siap ipeudong, tajak bak galon, tajak bak meuseujid, siap na WC, taduek sab, tatoh èk. Teunang tatoh èk. I laôt jeuet takheun, "Pawang, neupeudong bak galon siat." Iseuôt lé pawang, "Hana galon, meuseujid hana." Ikheun pawang, "Kutrom jungkat aki ku langèt, kon-kon haba." Mam nyoe sakét èk, pat tatoh. Geusé ju keudeh bak punggong bot. Bak punggong jih deh, su jih luweue. Mana meulimong blaih tinan awak nyan pih hana ieu lé, nyang peue ieu teuma ikira ata jih saban, takée saban. Man beda ubeut rayeuk sagai putéh hitam kan? Laén pat beda. Nyang keunan bak punggong bot ju, teuma bot meujungkat-jungkat meunoe. Bot wi lé, sintop lé bakat, ék meurasa tatoh èk. Ka saban lagèe tanyoe toh iek lam kurnia ku. Lam kurnia na tuléh toilet inan. Tanyoe sakét iek, beudôh tamong di langtong nyan, moto teungoh iplueng, jeuet tatoh iek. Teungoh paih, siap irit, hop u likot. Tanyoe meulintong u likot, ma iek hôi po ka ateueh muka teuh. Tingkat tatoh èk mantong hana meurasa udép, hana meurasa. Hana meurasa. Nyang keujeuet lôn pike teuk, pakon ureueng-ureueng kaya kadang WC geucukôp lagak geupeugöt. Na WC uroe nyoe WC duek, model duek Teungku. Taduek ju hana payah tinggong-tinggong, duek aju pokok jih jeuet peugöt proposal inan bak WC. Toh ju èk, toh ju èk. Nyan tinggai tarek seulang culok, laju teugon di likot, thap, puta ju èk, yo por ju ekspor lé hôi kirém lé Malaysia, am dah tuho. Nyan barô tingkat nyan sang mungken ukeue lôn pike lôn na nyang canggih lom peugöt WC nteuk. Sab, abéh tatoh èk teugon lom na alat, tham teugon iteubiet jaroe karet lom yue, irah haji. Nah, teuh tinggai theun mantong. Ha, teuka gleh tapeugah, "Ka beureh, ka beureh, ka beureh." Jaroe nyan piôh poho nyang meurumpok ju ilhuk keudroe. Tapreh trok bak ayat nyan maksud jih. Nyan kalau hana toh kecanggihan zaman. Sebab di Jepang na ipeugöt. Nampak bang nyoe ka troh u luwa geujak kan. Jepang ka na nyan. Aleue ju lagèe nyoe, lheueh toh èk ju meunan, na alat rupanya taminah ju siap, iuet ju keudroe pinah ju èk nyan. Mantong gisa dah balek likot hana lé nunggu. Malah uroe nyoe di Jepang na èk nyan ka diolah jeuet keu makanan lom. Jeuet keu makanan, ipajoh lé awak nyan. Ya, trok bak ayat nyan. Di Singapura, Singapura air nyan ié got nyan. Singapura kan laôt jikeulileng, nyan ié got, itreun ié got, disaréng ié got nyan beureuséh lom, jieb lom ié nyan. Jadi ié kama manoe itreun nyan, ié nyan lom peunyulingan. Nyan bai peugöt. Nyan, nyang bak keucanggihan gob. Meusti tanyoe tapeugah han ék, tapi watèe pasoe lam kaca hana rupeue nyan. Nyang ban gob hana ié, ié nyan jijiolah lom. Nyang ban keucanggihan gob. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang peureulèe lôn peugah, ci neukalon pakon WC gob lagak-lagak. Rupanya trok bak toh èk beunyaman. Itanyoe lheueh tapeugah rumoh ubé raya, kôb lagak i dalam pakai AC-AC, tapi teubiet u luwa u likot moh jak toh èk lam plastik bungkôh geulawa lam lampôh gob, na meurasa? Han kan? Lam bak padang deh toh ék meunoe suap, pulang mugreb tatoh ék nyang suap, jamok cukôp le. Ikab bak muka pham tapoh-tapoh, ikab bak pat, ya habéh gura ikab bak binéh punggong kiban cara tapoh. Ék teungoh teubiet paih tapoh ka meuleubo ék. Ék meurasa udeb. Han. Nyang keujeuet na ureueng agam ladôm teungoh toh ék geupiek rukok. Piek rukok. Tatanyong keupeue neupiek rukok teungoh toh ék? Jamok le that teungku. Buka iteubiet jamok ikab bak punggong, keupeue neupiek rukok ngon abah dan deh ka ngon punggong neupiek. Ka? Meunyoe meunan neueu resiko kamoe agam. Droeneuh ureueng inong neuduek i rumoh, neucok beudak, suap neuboh beudak, puta beudak neuboh, Wardah. Ipatéh putéh muka neuh Wardah, uroe jih Hawaii, uroe nyoe ka iteubiet ata barô, SS. Sela Sofi. Boh beudak, ban neuboh 700 ribèe, neuboh beudak suap, yum beudak 700 ribèe, lheueh neuboh sigoe minggu putéh neuh, pakon putéh, hana keunong uroe neuh lam rumoh, kamoe agam, boh beudak Wardah, jak tilang blang tulak meuteumé, ipatéh. Dak meunyo 2 juta teuboh hai patéh. Iseuôt lé Wardah, bang bèk Wardah neupakèk, Wardi lah. Nah, resiko kamoe agam. Jak u laôt, ipok lé kapai, jak ba moto, mubalek moto, ék u rot. Maka ci neukalon teuk malam nyoe dakwah. Ci neukalon ateueh ureueng agam, nyang pat ureueng agam nyang duek, ci neukalon ateueh ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam bak dakwah? Ramé ureueng inong. Neujak bak sikula, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Bak kuliah, soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Dum pat ramé ureueng inong. Tapi na saboh teumpat nyang lheueh keu kamoe agam. Nyang keu lam peunjara, Teungku. Nyan tapeuriksa lam peunjara, agam mandum ni that ureueng inong. Nyan neukalon, ci ureueng inong, teuta-eu na ureueng inong meutujoh di dalam. Ureueng agam, insya Allah, 500 keunan. Jak peugah, pokok jih jeuet, meunyoe tapeugah pemilihan saboh kursi, seb ureueng di dalam. Ma pakon teupeue Teungku, ka lheueh kuat dakwah lam peunjara. Nyang keujeuet lôn tai telepon-telepon lam peunjara, han kutem jak lé. Teuku awaknyan weueh ku. Lam peunjara Idi kujak, dua goe na lôn jak lôn pidato lam peunjara Idi. Lot ureueng 48 droe lam peunjara ipeugah. Tapi ureueng uroe nyoe kapasitas 48, tapi ureueng di dalam 480. Lé kiban cara éh, wallahu alam. Ukuran ka jiikat-ikat ija lôn kalon ka meugantung-gantung ka lagèe seumantung di dalam. Na nyang ka tuha-tuha janggot ka panyang, disayang di mi meutuah. Nyang meusti tatanyong bak awaknyan, tatanyong teuk peue kasus. Ban tatanyong droeneuh bang peue kasus bang. Ilôn Teungku, sabu-sabu Teungku. Man peujeuet droeneuh meukat sabu-sabu droeneuh, peujeuet silap neuh. Ayo kupike Teungku, awak inong. Pakon awak inong? Ilakèe HP-HP barô sabe Teungku. Ilakèe HP nyang Teungku, nyang iPhone nyang na gamba boh apel likot. Padahai ka lheueh kupuwoe awak nyang boh situ, nyang itu. Igeulawa HP Oppo kubloe watèe nyan Teungku, igeulawa HP rab mak muka kèe Teungku, alah kudeungoe paleng meunan. Keunong bak rueng rot HP anco HP, hai tu, iPhone lakèe Teungku. Ah, ka kupike kupeulewa sabu-sabu, sigoe lewat Teungku, kali keudua meuramah ku. Kali keudua, bak na ngon di lapor Teungku. Ha, padum thon droeneuh bang? Hom Teungku, ipeugah sang 17 Teungku. 17 thon, ya, selamat ya, selamat. Selamat 17 Agustus droeneuh dalam. Tatanyong beuladeh, ureueng ka tuha bacut. Droeneuh Abua kiban, pakon keunoe? Korupsi Teungku. Neuteumeung pajoh péng masyarakat droeneuh. Nyang keu gara-gara awak inong Teungku hai. Pakon? Ipeugah ngon lôn hai lôn kamoe kon sabe-sabe peujabat Teungku. Ipeugah neu gob laén, moto gob Alphard mandum ipakè. Droeneuh Al-Fatihah sabe, ku Yasin sabe lam moto. Ngak Avanza brôk nyan, meuta-ék malèe teuka neumita. Kutakat teuku ramah péng gob Teungku. Nyang keu padum thon droeneuh Pak? 25. Selamat Pak beuh, selamat, selamat. Ya, insya Allah Pak, teuh neujak uroe jih ngon moto polisi, teuh neuwoe ngon ambulan Pak beuh. Tatanyong beuladeh, cu sawét. Lagèe nyan jih cerita macam-macam pokok jih menyangkut ngon ureueng inong. Nyang keujeuet risiko kamoe agam leubeh rayeuk daripada ureueng inong. Nyang keujeuet angka kematian leubeh le ureueng agam ngon ureueng inong. Nya, nyang keujeuet tapeuriksa lam gampông janda, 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 duda jareueng. Pakon le maté ureueng agam. Nyang keu kamoe agam sangkira deuh neu ulèe kamoe iputa malam. Nyan teungeut tapi teutap i-download Teungku. Iputa sabe. Teutap useuhab. Na nyang kutreb i-download hana u sampai beungoh hana teungeut-teungeut. Rupanya han tapakèk. Nyan ban hék kamoe agam. maka berterima kasihlah kepada suami. Beutingat neukeujasa lakoe. Na ureueng inong sigoe chat lé agam laén teungoh malam. "Udah makan, Dek?" Bai tanyong udah makan, uma, hana geutu'oh peugah, "Uma, ya Allah, masya Allah, perhatian banget. Uma, ya Allah, dan ku itu peue pingat lôn makan." Uma tingat that, sigoe tanyong lé agam laén, "Udah makan?" Nyang i rumoh nyang cari makan nyan nyang ka hi ka tron Thailand nyan na tingat. Nyang cari makan nyan ka lagèe beko hi rumoh. Itanyong lé agam laén, "Jangan terlalu lama tidur, nanti sakit." Uma tingat that, "Jangan terlalu lama tidur." Ah, nyang beli tempat tidur na tingat, nah. Ya kan? Saban lagèe ureueng inong lawét nyoe, ituléh lé agam laén, "Ka poh 3 malam, ka poh 4." "Ah, hana ka éh lom, Dek. Enggak, belum tidur, Dek." Ijaweueb sinang nyan, "Baru kebangun." Peue baru kebangun mai meuteungoh that malam meungoh ngon TikTok. Nah, meunyoe meunan beutingat keu jasa lakoe. Inilah berterima syukur. Nyang keujeuet ureueng Aceh jameun sabe na kalimat syukur. Bahasa ureueng Aceh sikrek teungku, untông. Nyang untông bahasa Aceh, neu untông. Nyang peue ta untông nyan? Nyang untông nyan terima kasih. Nyang keujeuet ureueng Aceh nyoe sabe-sabe untông. Geubloe Honda, Honda barô saboh. Bak geutré ék bak jalan itam, teukeujeuet ngon moto pam reubah. Bak reubah nyan geupeuleueh Honda, Honda iplueng laju, gobnyan geurob keudeh. Gobnyan teudong Honda meupleu-pleu keudeh. Dudoe anco Honda. Ipeugah lé ureueng, "Untông Honda geuteupleu." Gobnyan iho teudong geuh keudeh. "Untông lôn hana," ka untông lé. Honda ka reuloh untông. Teukeudi reubah gobnyan-gobnyan, mantong untông, untông na geusok helm, adak man abéh muka geuh, ka keuh nyoe bak aki geuteupluk, untông cit, padahai ka rugoe geuh. Meupleu muka-muka, untông hana meusak yub ban moto, moto cukôp sampéng jireubah. Untông, mantong untông, muka ka teupleu ngon aspal. Puam, ipat moto maté, untông maté di teumpat, keu hana payah ba rumoh sakét. Sabe-sabe untông ureueng Aceh. Ié banjir lam rumoh Syam, éh teuôt, geupeugah untông ié teuôt, hana lam teumpat éh. Ku éh jua di teumpat éh malam nyan, ié cit jeuet mat-mat meunan ngon jaroe, untông. Ngop di teumpat éh geuteumeung plueng nyan, untông kamoe mandum meuteumeung plueng. Ié peunoh lam rumoh, kamoe meuplueng ju malam nyan, ilôn untông awai kuteubiet, untông cit, padahai rugoe kok jai ka. Keujeuet ureueng Aceh, hana cerita, sampai maté, pluek maté, untông maté laju. Mantong untông, maté untông, Cina sabe-sabe rugoe. Bék ôk sagai Cina ipeugah, "Haiya, lu gila, haiya, lu gila." Sabe-sabe rugoe. Ureueng Aceh untông, untông, maté pih untông. Peue makna untông nyan? Itulah alhamdulillah, syukur kepada Allah. Meunyoe meunan, geutanyoe tapeugét khanduri Maulud nyoe juga bersyukur kepada Allah atas nikmat yang paling besar, Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Peue ta istimewa tanyoe umat Muhammad? Nyan, keistimewaan umat Muhammad sampai lam nuraka meureumpok syafaat. Galom na nabi laén, galom na umat nabi laén lagée nyan. Tanyoe lam syeuruga, lam nuraka meureumpok syafaat. Artinya meunoe. Meusé singoh ka abéh geuhisab mandum ka lheueh geupareksa, nyang syeuruga ka keu syeuruga, nyang lam nuraka ka lam nuraka. Kon ka geutik lam nuraka. Ah, Nabi Muhammad dudoe geutamong lam syeuruga. Watée geutamong Nabi lam syeuruga, kan teungoh peugah haba meuria suka ngon ureuëng lam syeuruga, kan? Ah, geutamong malaikat. Watée geutamong malaikat, geubri saleuem, "Assalamualaikum Muhammad." Nyoe basa tanyoe, "Waalaikumsalam. Ada apa malaikat?" "Muhammad, na ureuëng kirém saleuem keupada gata, Muhammad." Ureuëng kirém saleuem. Geutanyong lé Nabi, "Soe kirém saleuem?" Meunyoe basa tanyoe awak Alue Itam lah. Batam. Peugah bang nyang bunoe Batam. Bayeuen Alue Itam. Tapi ke Batam Center jih. Ka. Ureuëng Alue Itam Muhammad. Geusôi Nabi Muhammad, "Hai, ureuëng Alue Itam nyang pat lam syeuruga mandum, nyang pat ureuëng Alue Itam. Nyoe nyang kirém saleuem soe?" Geusôi lé malaikat, "Nyang kirém saleuem awak lam nuraka, Muhammad." "Awak lam nuraka nyan soe?" "Awak Alue Itam." Maka geutanyong Nabi, "Awak Alue Itam ék na lam nuraka?" "Oh, ramé Muhammad, tikang gampông." Hai nyoe ceurita lé bék nanti ka preh lôn bak jalan, masalah. Ka. Nyoe ka leubeh kureueng meunan ceurita. Na ureuëng Alue Itam ipat lam penjara, lam nuraka. Teukeujot Nabi, "Peue pasai na umat lôn lam nuraka?" Hana mungken umat lôn lam nuraka, lam padang mahsyar pat Nabi ka lheueh geusujud, umat geubeuseulamat mandum. Ternyata ada umat dalam nuraka. Ban geudeungoe nyan Nabi Teungku hana geudong. Geubuka pintoe syeuruga, geuteubiet Nabi geuplueng, ho geujak bak nuraka. Ternyata bak pintoe nuraka na tulésan, ubé raya tulésan bak pintoe nuraka. Na tom pernah tamong-tamong mi? Apa tulisannya? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka. Han mungken tinggai sabe-sabe lam nuraka nyoe, "man kana misqala zarrah minal iman." Ureuëng nyang na beuôk thèh iman. Misqala zarrah nyan meunyoe taeu lam tafsir, ubé aneuëk sawi, Teungku. Ubé aneuëk sawi. Nya, ubé bijéh bayam nyoe basa tanyoe kan. Bijéh bayam na rayeuk lom sa. U halôh lom, leubeh halôh, halôh that. Maka geuboh tamsilan lagée nyan. Ubeuet that-that iman lam dada. Puta iman tanyoe. Amantu billah, tapatéh keu Allah. Patéh keu Allah. Amantu bir rasul, patéh keu Nabi. Dua macam nyan ka iman bak tanyoe. Maka mukmin terbagi dua. Na mukmin maksiat, na mukmin asi, geuboh nan, na mukmin taat. Mukmin nyang taat nyoe, nyoe tamong syeuruga langsong, hana piôh bak nuraka. Tapi na mukmin asi, teuh mukmin asi, mukmin maksiat. Keu Tuhan ipatéh, iseumayang tan. Tatanyong, "Keu Tuhan ka patéh?" "Kupatéh." "Ma pakon hana kuseumayang?" Alasan macam, "Alah, hana kuseumayang, ija kutôm, pulan pulin, alah nyoe pulan, ukeue kuseumayang." Tapi tatanyong bak haji, "Na wajéb seumayang?" "Wajéb," iseuôt. Nya, nyan jih na iman jih. Na iman. Nya, meunyoe basa jih keu Tuhan ipatéh seumayang tan, jih nyan. Asai bék jiingkar mantong, meunyoe ipeugah lôn hana wajéb seumayang, nyan barô kafé jih. Tapi meunyoe jiakui seumayang wajéb, ma hana seumayang, nyan geutot jih ngon awak tinggai sagai. Nya, kon ngon awak kafé, Teungku. Nya, meunan. Nyoe mukmin nyoe keuh nyang geupeuduek lam nuraka. Nya, maka meutuléh inan, han kekal, la yabqa minan nar, tidak akan kekal di neraka, man kana misqala zarrah minal iman, mereka yang punya sedikit iman. Ban troh Nabi bak pintoe nuraka, geukheun bak malaikat, "Malaikat, buka pintoe, beubagah bacut. Awak alu itam di dalam." Cukôp sayang awaknyan, di gampông alu itam, troh keunoe alu seupôt nyoe lam keuculok. Buka pintoe, puam, geubuka pintoe. Apui nuraka, hum, hum, hum. Cit meunan apui nuraka, inok teubiet u luwa apui nuraka nyan. Teuma ban ieu Nabi Muhammad Teungku, ya trét aju apui u dalam, uyueb ilop. Itreun uyueb keudeh. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Pakon? Apui nyan geupeugét bak Nur Muhammad. Hareuem pajoh Nabi Muhammad. Iplueng apui ya trét, iho uyueb itreun. Nyan trok Nabi. Meunyoe trok tanyoe, apui uyueb, wateuh ikawot, "Piôh bang, geuthat trek ka kupreh." Ipeugah rukok mantong na peutamong, keh na i dalam bang. Ya, rupanya. Ban troh Nabi iplueng apui, bah ka iplueng apui kan ka soh nuraka Teungku, nyang keutinggai ureuëng-ureuëng i dalam. Nyan keuh na mukmin nyang kafé, meunyoe kafé Teungku cit geubalek ju Tuhan. Geupeugét laju meunyoe basa tanyoe jeuet keu bui dalam. Ya, geuh keu bui, teuh geuh Nabi, hana geuturi manusia, geuh bui-bui lam nuraka. Tapi meunyoe tanyoe na iman, han geubalek Tuhan, han geutuka Tuhan. Nyan keuh geutamong Nabi geutanyong meunyoe basa tanyoe pat tinggai keuh. Dan hana peureulée pih teumpat tinggai. Meunyoe basa tanyoe tinggai pat nyang tinggai. Geutanyong na geupatéh keu Allah kah? Lôn patéh. Ka patéh keu Allah? Patéh. Man pakon kah keunoe? Agée haba nyan, hana seumayang. Ya. Maka ureuëng hana seumayang nyan pasti tamong nuraka. Pasti Teungku. Ya, sebab watée geutanyong lé Allah Taala, "Ma salakaka fis saqar?" Pakon kah tamong nuraka? Ijaweueb awaknyan, "Nahnu lam nusalli. Nahnu lam nakum musalli." Kamoe nyoe hana meupeudong seumayang. Meunyoe meunan ureuëng hana seumayang nyan tamong nuraka. Nyang keujeuet bék kheun-kheun keu gob, "Eh, ka seumayang hana pre-pre, peue ka teuntée that syeuruga?" Nyang seumayang hana teuntée syeuruga, tapi nyang hana seumayang ka pasti lam nuraka. Ya, nyang hana seumayang ka pasti yue lam nuraka. Nyang keujeuet hana seumayang, bék ejek-ejek gob. "Eh, seumayang ka teuntée tamong syeuruga." Ikah hana ka seumayang ka pasti lam nuraka. Pakon, Tuhan lagée nyang peugah, "Ma salakaka fi saqar?" Pakon tamong nuraka? Ipeugah lé nyang kamoe hana seumayang. Nyan nyang keu geupulop lam nuraka. Nyang keu geutanyong, "Pakon kah lam nuraka?" "Hana seumayang, ya Rasulullah. Tinggai seumayang tu." "Man ka patéh ka wajéb seumayang?" "Hai, meupatéh, ya Rasulullah." "Man peue jeuet hana seumayang?" "Alah, gaba nyan. Tatulak meuteumeu, ya Rasulullah, pajan hana seumayang." Tanggong that nyan, ya. Mak pupai-pupai nyang beu tu, kuwoe troh rumoh kamoe grek ka tinggai ata. Nah, meunan. Nyan gaba nyan i laôt, ya Rasulullah. Eh, gaba nyan, tiada keumawi. Ka habéh meulabô ngon iseueng kot macam tu. Ah, keu pajan seumayang. Nyan ka alasan tanyoe mandum kan? Ah, nyan. Di awak bengkel. Agak banyak, ha, teuma ngeurah droe tu. Meunan leuet tarah enteuk ka tabongkar meusén lom, ka keu pupah-pupah ju. Ya, meunan. Pokok jih nyan, bak Jumaat ku seumayang keudeh sigoe, sigoe, minggu sigoe. Maikah, ilôn geuh haba nyan uroe-uroe raya eunteuk meunyoe na pri. Ya, na seumayang. Nyan keuh geutot lam neuraka. Tapi bèk taanggap remeh nyoe nyang lôn keumeung peugah nyoe. Tapi nyan ureueng nyan singoh, artinya iman. Geutanyong Nabi, "Man ka patéh kah keu lôn Nabi keuh?" "Oh, cit kamoe patéh ya Rasulullah. Kiban patéh droeneuh Nabi kamoe ya Rasulullah." Hai kok jih buleuen Maulud. Ilôn ijak lé, jak lakèe lé péng, péng awaknyan peugah-peugah dakwah, peugah Maulud. Jak lakèe péng sabe ya Rasulullah. Nyan jak lakèe 100, kujok 20. Pokok jih na kujok, na kujok. Mang brat-brat that, eunteuk kujok 50 sigoe-goe. Ya, meunan. Pokok jih kamoe na, peugah-peugah dakwah na. Malam nyang terakhir jih nyan lôn yoh mata udép ku bak ikeue nyan, bak dayah Teungku Wadi Nur peugah. Teungku Wahid pidato that tinggai ku, lheueh nyan ku nyan maté keu puat moto. Ya, pokok jih nyang bahasa tanyoe, na patéh keu Nabi, na patéh keu Allah. Amantu billah, amantu bir rasul, nyoe ka rôh lam rukun, nyang keu ureueng nyang geucok lé Nabi geupeuteubiet, geupeutamong dalam syuru, ya, teumanoe lam krueng Al-Kausar. Jadi umat Nabi laén hana, Teungku, hana cerita nyan. Lheueh tamong neuraka habéh urusan, geugunci pintoe neuraka, tutôp buku awaknyan. Adak pih na Nabi, Teungku, hana pat peugah haba, lam padang mahsyar kan awaknyan hana pat peugah haba. Meusti umat Nabi Nuh jak meureumpok Nabi Nuh, "Nabi Nuh, neubantu kamoe, neubantu kamoe." Geutôi Nabi Nuh, "Peue kubantu awak kah? Hai kupike lôn, manök ngon peurumoh lôn pih seumpat maté, maté lam ié ngon awak kah." Ha. Nyoe hana pat bantu uroe nyoe, nyoe nafsi-nafsi uroe nyoe jak seutôt Muhammad lé keudeh. Awak nyan meuturi tan Nabi Muhammad. Mai tanyoe cit ka Nabi droe takiban han taturi. Nya meunan jak lé bak Nabi Ibrahim, geutôi Nabi Ibrahim hana, nafsi-nafsi uroe nyoe lam padang mahsyar kan, peue lom lam neuraka lakée bantu. "Nabi Nuh, neubantu kamoe." Geutôi Nabi Nuh, "Lam ié han jeuet kubantu, lam apui kayue bantu." Goodbye, goodbye, selamat tinggal. Nyan nyang cukôp sakét, Teungku. Cukôp sakét, pakon sakét? Na ureueng tulông, han item tulông. Han jeuet keu tulông. Nyan sakét. Saban geutanyoe reubah honda. Reubah honda sidroe teuh, puam, reubah honda lam gampông. Hana meusoe eu, Teungku. Nyan dudoe bak tapeuteun-peuteun, taurot-urot droe teuh. Nyan ladôm na ék beudôh. Meunyoe ureueng ba raga, Teungku, geucok raga-raga, geupeuék ateueh honda, sampoe geuwoe trok rumoh ka meudarah-darah, geuteumeung jak bak piôh, bak rumoh sakét lom. Nya kan? Na nyang trok rumoh, trok rumoh barô pansan geuh, pam pansan. Ka na ureueng barô pansan, bunoe ideh hana pansan geuh, watée na ureueng barô pansan. Nyan, pakon hana soe tulông, tapi nyang abéh sakét na soe tulông, han item tulông. Reubah honda ikeue keudè, ureueng peunoh lam keudè. Geukhém ureueng lam keudè mandum. Ideh ka reubah inan, na nyang kheun lam kawan, "Bace ho keudeh iplueng." Beudôh ju, beudôh ju, beudôh ju. Nyan meunyoe ék tabeuet honda, ka honda-honda mangat tageulawa lam keudè ku. Abéh sakét nyan, bak han na ureueng hana item tulông. Meunyoe meunan sakét that umat Nabi laén, na Nabi han jeuet keu tulông. Tapi tanyoe umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad trok bak lam apui geutreun. Maka ikheun bak lagu, "Seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka keu apui tutong, hana neuingat Nabi Muhammad umat geumita." Nyan Nabi Muhammad lam apui geutamong. Dan hana ureueng sayang beulagée Nabi Muhammad, mak geutanyoe geupeulahé geutanyoe. Tapi meunyoe tutong tanyoe lam apui, geutem grob ma teuh lam apui. Langkah ku, keucuali pungo ma teuh. Apui jibeudôh ka ubé raya, éh bak u manyang rumoh ka jipajôh, aneuk lam apui, geujeuet grob lam apui. Ha, i luwa geudang-geudeng, "Bantu! Bantu! Ka cok aneuk lôn lam apui!" Isoe lé ureueng, "Droeneuh ma aneuk bak kamoe neucok, tamong droeneuh." Paleng-paleng ma, ya, pam reubah pansan. Ah, pansan. Jaga pansan, ka lheueh apui. Aneuk ka maté. Nyan ureueng chik tanyoe, tapi Nabi Muhammad lam apui hu geulôb. Ya, walaupun na peugah, "Eh, jih Nabi deungku ini itu," tapi itulah kesetiaan Nabi Muhammad. Geutreun geujak cok geutanyoe lam apui. Mudah-mudahan malam nyoe, nyoe lakée meu'ah. Droeneuh mandum dan lôn tuan. Nyoe hi geutanyoe mandum hi teuh, hi, lakée meu'ah. Ci hi, hi calon nuraka mandum. Adak neujak peugah syeuruga ikée meulimong ngon peuté. Cikôp le salah teuh. Hana salah meunoe, na salah meudeh. Nyoe kan teungoh tameusapat sabe-sabe aéb teuh. Sakira malam nyoe Allah Taala geubuka aéb geutanyoe. Geubuka aéb lôn, hana soe jak deungoe dakwah lôn. Geubuka aéb droeneuh, ikée pih han ék kupeugah haba ngon droeneuh. Maka Allah teungoh geutôb aéb tanyoe malam nyoe. Talakée beugeutôb sampoe trok akhirat. Nyan, teukeudi tanyoe tamong syeuruga, talakée bak Allah cit beutamong. Teukeudi tanyoe tamong nuraka, adak pih tamong nuraka, talakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ngon beureukat meupeugét maulud malam nyoe, ya Allah, neubi Nabi kamoe, Nabi Muhammad, beutroh geujak saweue kamoe, ya Allah, lam nuraka." Nyan sagai, ya Allah. Teuma nuraka Droeneuh han ék kamoe theun, ya Allah. Tapi meusi cit jatah neupeulôp kamoe lam nuraka. Sipeue kamoe lakée, ya Allah, beutroh Nabi Muhammad geujak saweue kamoe lam apui nuraka. Beusapat kamoe ngon Nabi Muhammad dalam syuruga. Teuma meunoe meunyoe meunan tapeugah ka hana meurasa teuh tameudoa, nyang leubeh meurasa cit tabeuet jaroe ju keudeh. Sabab jeuem pih ka poh 12 lewat 10 waktu Indonesia bagian Bayeun. Nah, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah neubeuet jaroe mandum, nyak tameudoa, ka teungoh malam, mudah-mudahan pintoe langét beuteuhah beugeutông doa, ya Tuhan. Ya, nyang ahli sunnah, kadang na aliran laén lam kawan nyang hanjeuet beuet jaroe neubeuet punggong na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين، يا عليم. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.